I dam kim tek hia guai? I dam a le, a mailam nga unla, a pualam a om i om khak le a sunglam ah hong pai inla, biakpiakna hunte kipan nuam hang ina. I vekpi in a dai ni maw, dai ina Topa i lungsim ah koih ina, Topa phatna biakpiakna, Topa lungngaihkhopna khat vei nei ding ina, a thakin zawn kik nuam ing. I kipat ma ina, hun apna khat vei hun nei masa nuam ing maw. Topa lungdam ung, nangmah ina tuni na bawlsa, na thawhkik ni siangtho nite hun nuam takin nong ngahsak kik a Topa nangmah in. Topa lungkhamna tuamtuamte kawmkal panin ah kote hong honkhia in, sepna bawlnate kal khat sung tawntung tonpih hong kalsuanpih Topa na tua lungdam ung. Tuni in ah nangmah kong phat kong pahtawi nading uh te ah hi ta leh Topa, nangma kammal kipulak nadingte ah Topa thu tuamtuamte Topa nangmah Kha Siangtho in ah suakta takin na hong sem inla, kote lametna sangin ah a hoih zaw le Topa Pasian, kote lamet zawh loh nangma vangliatnate hong musak inla Topa, nangmah in nangma kiang panin a lamdang nangma hoihnate mimal kim khat ciat tung hong musak ngiat inla, inn lam hong zongsak ngiat ta in. Jesu Khazih min tawh thu ngenin ka hunte uh a kipat pan a laizang a tawp dong apin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. I vekpi in a dingto in a Lai Siangtho mun khat simkhawm ni maw. Khangtang Thu Masa lian 16, a neu 20 le, i hong dawk in ci maw. 28 panin a 29, i vekpi in a music tumte le lamkai dingte zong hehpihna tawh hong dingto khol unla, la sa suak pah ziahziah ding ahih manin a, kahto un ci-in a Jesu min tawh hong sam nuam ing ei. Khat, nih, thum. Leitung mi khempeuh aw, Topa theitel unla, Topa minthanna le a thahatna theitel un. Amah in a ngah ding a kilawm minthanna Topa tungah pia un. Biakna puak unla, ama mai-ah pai un. Biakna puansilhin Topa bia un. Amen. I Topa pen minthanna khempeuh a ngah dingin a kilawm i Topa hi. Tua ahih manin ah pahtawina khempeuh amah i pia ding a, hih ciang hong tonpih, hong damsak, nuntakna hong pia, i nuntakna khempeuh hong kalsuanpih lai ding i Topa hi. Amen. Tua ahih manin ah Topa tungah lungdamna tawh Topa in phatna nei khawm ziahziah in ah, a hoih pen Topa, phat dingin a kilawm pen Topa phatna nei khawm ziahziah ding hi hang. Amen. I Pasian lian hi, phat kong ni, i Pasian lian hi, lamdangin hoih hi, lian hi, i Topa. I Pasian lian hi, phat kong ni, i Pasian lian hi, lamdangin hoih hi, lian hi, i Topa. I Pasian lian hi ci-in a phat khawm ziahziah lai ni. I Pasian lian hi, phat kong ni, i Pasian lian hi, lamdangin hoih hi, lian hi, i Topa. Min lak pan lian pen. Min lak pan lian pen, phat dingin a kilawm hi. Ken sasa ni, i Pasian lian hi. Min lak pan a lian pen Topa. Oh, min lak pan lian pen, phat dingin a kilawm pen, phat dingin a kilawm hi. Ken sasa ni, ken sasa ni, i Pasian lian hi, i Pasian lian hi, i Pasian lian hi, phat kong ni, i Pasian lian hi, lamdangin hoih hi, lian hi, i Topa. Pasian lian hi ci-in ah khatvei phattuamna nei khawm ni. I Pa, phat dingin kilawm ve. Oh, phat kawm ing i Pasian lian hi. Lamdang in hun hi, lian hi, i Topa. Minlangpa na lian pen, phat dingin a kilawm pen. Minlangpa lian pen, phat dingin a kilawm hi. Oh, ken sa sa ing i Pasian lian hi. Minlangpa lian pen. Minlangpa lian pen. Phat dingin, phat dingin a kilawm hi. Ken sa sa ni. Ken sa sa ing i Pasian lian hi. I Topa hoihna khatvei hong sim lai ni. Ute naute, i Topa hoih hi. Vangliatna tawh kidim i Topa hi. Khangtang thu masa lian 16, a neu 23na panin ah khatvei hong sim nuam lai ing. Leitung mi khempeuh aw, Topa la sak un. A ni a ni-in ama hotkhiatna thu gengen un. Minam dangte lakah ama minthanna genkhia unla, a lamdang ama sepnate mi khempeuh lakah gen un. Bang hang hiam cih leh i Topa lian mahmah a, nakpi takin phat ding ahi hi. Pasian khempeuh sangin lamdang sak zawk ding ahi hi. Bang hang hiam cih leh minam dangte pasiante milim hi lel a, ahi hangin, ahi hangin Topa ahih leh vantung le vantungte a bawlpa ahi hi. Amen. Na khempeuh a piangsak i Topa hi. Na khempeuhte tungah ukna neipa hi. Eite pahtawi a vanglian pen Topa hi. Phatna khatvei pia khawm ziahziah lai ni. Oh, nangmah hong liansak ung, nangmah hong pahtawi ung Topa. I Pasian lian hi. Topa. I Pasian lian hi. Phat kawm ing i Pasian lian hi. Lamdang in hoih hi. Lian hi. I Topa, i Pasian lian hi. I Pasian lian hi. Phat kawm ing i Pasian lian hi. Lamdang in hoih hi. Lian hi. Lian hi. I Topa. I Topa. Minlangpa lian pen. Pahtawi ding kilawm pen. Minlangpa lian pen. Oh. Phat dingin a kilawm hi. Ken sa sa ni. Ken sa sa ing i Pasian lian hi. Minlangpa. Minlangpa lian pen. Phat dingin a kilawm. I mawhna khempeuh hong maisak pa. Oh, ken sa sa ing i Pasian lian hi. Ken sa sa ning i Pasian lian hi. Eite hong suaktasak i Topa khatvei khut bengna pia in a pahtawi khawm ziahziah ni. Amen. Amah in i mawhna khempeuh hong lakkhiatsak pa hi. Tua phatna pahtawina khatvei nei khawm lai ni. Aman ka mawhna teng lakkhia zo. A min siang, a min siang phat un, a min siang phat un. Aman ka mawhna teng lakkhia zo. Halleluiah, min phat. Lungsim le lungsim le aw in Topa phat ni. Amah sung ka kipak ding, la in sa ning lamdang hong itna, kepsa sa ning hi la. Aman ka mawhna teng lakhia zo, a min siang phat un, a min siang phat un. Aman ka mawhna teng lakhia zo. Halleluiah, min phat un. Nopna kawlna ding amah kiang. I mawhna tawh Jesu kiang i zuat ciang, ka pai ciang, i ngetna khempeuh hong za tawntung Topa hi. In hong khahkhia ta, ken ka saksak ding Topa hong itna la hi. Oh, aman ka mawhna teng lakhia zo. A min siang phat un, a min siang phat un. Aman ka mawhna teng lakhia zo. Halleluiah, min phat un. Ka huh tawpna tawh, ka huh tawpna tawh amah phat ni. Sihna ka zawh manin ah, amah phat ding a tawntung in ah, ken sa sa ni. Ken sa sa ni hi la. Aman ka mawhna khempeuh, aman ka mawhna teng lakhia zo. A min siang phat un, a min siang phat un. Aman ka mawhna teng lakhia zo. Halleluiah, min. Ka huh tawpna tawh amah phat ni. Ka huh tawpna tawh amah phat ni. Sihna ka zawh manin ah, amah phat ni. A tawntung in ah, ken sa sa ni. Ken sa sa ni hi la. Aman ka mawhna teng lakhia zo. A min siang phat un, a min siang phat un. Aman ka mawhna teng lakhia zo. Halleluiah, min phat un. Aman ka mawhna teng lakhia zo. A min siang phat un. A min siang, Topa, na min siangtho hong phat un. Ka mawhna teng lakhia zo. Oh. Halleluiah, min phat un. Halleluiah. Halleluiah. Vanglian Topa Pasian mah hi. Halleluiah. Halleluiah. Vanglian Topa Pasian mah hi. Halleluiah. Siangtho, siangtho, a vanglian Topa Pasian, phat ding kilawm hi. Phat ding kilawm hi, nang na siangtho hi. Siangtho, a vanglian Topa Pasian, phat ding kilawm hi. Phat ding kilawm hi. Amen. Vanglian Topa Pasian mah hi. Halleluiah. Halleluiah. Vanglian Topa Pasian mah hi. Halleluiah. Siangtho, siangtho, a vanglian Topa Pasian. Phat ding kilawm hi, phat ding kilawm hi, nang na siangtho hi. Siangtho, a vanglian Topa Pasian. Phat ding kilawm hi, phat ding kilawm hi, nang na siangtho, nang na siangtho hi. Siangtho, a vanglian Topa, a vanglian Topa Pasian. Phat ding kilawm hi, phat ding, nang na siangtho hi, nang na siangtho hi. Siangtho, a vanglian Topa Pasian. Phat ding kilawm hi, phat ding kilawm hi, nang na siangtho hi. Siangtho, a vanglian Topa Pasian. Phat ding kilawm hi. I khut siangthote lamto in tua Topa phat khawm lai ni. Nang na siangtho. Pahtawi dingin a kilawm pen tu nong Jesu. A vanglian Topa Pasian. Phat ding kilawm hi, phat ding kilawm hi. Amen. Nang na siangtho hi. Na min lian phat cim ngei kei. Tawntungin na nei pa. Na hehpihna phat pan ning. Nang na kilawm hi. Na hoihna i cim ngei kei. Ka lungsim khempeuh tawh khutte lamin kong bia hi. Nang na siangtho hi. Nang na siangtho hi. Siangtho biakpiakna Topa mai khat vei lui khawm ni. Na hoihna tawntungin na nei pa. Tawntungin na nei pa. Na hehpihna phat pan ning. Nang na kilawm hi. Nang na kilawm hi. Na hoihna i cim ngei kei. Ka lungsim khempeuh tawh khutte lamin kong bia hi. Topa nangmah hong pahtawi ung hi. Phat dingin a kilawm penpen siangtho biakpiakna, siangtho, siangtho ci-in ah Topa nangmah ka hong pahtawi uh hi. Ka hih theihna khempeuh tawh nangmah mai-ah ka lungsimte uh sungkhia in, Ka hih theihna bangmah nangmah ka hong pahtawi hi Topa. Nangmah mah a siangtho namtui hisak ta in. Kote phat ding a hong deih ngiat leh kote phatna a lunggulh ngiat Topa na hih manin Topa na tungah lungdam ung. Kicing het lo na tate hi mah ta leng Topa, ka tate aw, cik ciangin hong phat uh diam ci-in ah hong lamen tawntung a, thupha hong pia nuam a, kote phatna hong za nuam tawntung Topa, nangmah ka hong pahtawi kik uh hi munah. Liatna khempeuh nangmah ka hong pia kik uh hi Topa. Ukzawhna khempeuh nangmah hong pia ung. Lungdamna tawh Topa na khephung ka hong zuan uh a, nangmah phatna lasa in, nangmah pahtawina ka hong pia uh hi Topa. Minthanna pahtawina khempeuh nangmah tang tawntung ta in. Topa, nangmah mai-ah kong phatnate uh a siangtho namtui hisak ta in ci-in Jesu Khazih min tawh thungen in kong ki-ap kik uh hi Topa Pasian aw. Amen. Khut beng zenzen a tu kik ni. Lungdam mahmah hang e, Topan thupha hong pia in. Tuni Topa bawlsa a ni siangtho, Topa thawhkik nipi nite zang thei kik ahih manin ah Topa tungah lungdam i ko hi. Hong pai mimal kim Topan a thupha hong pia ta hen. Zingsang khua a vang man a a kitho hi lo in ah, Pasian hong hehpihna ahih lam Lai Siangtho sungah zong hong kigen a, nisim i nuntakna zong, okay, zingsang khua a vang man a a tho hi ing e, ci-a i kingaihsut khak leh tuni-in Pasian hong hehpih lai hi cih pen i phawk ding a kigen phapha hi hang e. A tho nawn lo mi tampi tak om a, i veng i pam ah zong om kha thei ding a, ahi zongin ah tuni-in ah ei teng Topa in ah hong phong lo bek tham lo in ah a biakinn siangtho sungah Pasian biakpiak theih nadingin ah thupha hong piak manin ah Topa in minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen. Dena biaksapna Lai Siangtho i simkhop pen piang khat vei hong det kik dih ve lawm, tua thupi sa veng aw. Bang hangin ah biakna puante silh in ah Topa bia ni ci sese hiam? A nuai nung pen a gual ah en leng, biakna puan silh in Topa bia ni ci-in ah, biakna puan cih pen Pasian biakpiak nading a sang a, nidang in ah a siangtho pen mun ah siampi lian pente bek in ah lut thei a, tua zong amau siampi lian pente in ah a uniform mah nei in ah tua tawh a lut hi in ah. Ahi hangin ah Topa Jesu singlamteh tungah eite mawhna takna hong si in a thawhkik khit tak ciangin mi khempeuh siangtho pen mun ah lut thei ding a hong koih a, tua mun pen siangtho, siangtho, siangtho ci-in ah vantung mite nangawnin en ngam lo in ah a mai uh liah in Pasian a phatna hi in, tua mun ah i pai ding pen Pasian tawh kimuh nading ahih manin ah biakna puan ci a, inn lamah zong nipi puan ci a a kinei hi a, in Mizote bangin ei sang thupi bawl zaw ci leng i khial kei ding a, in necktie tawh suit tawh mah hilh linlen a amau Mizo gam bel kei bang pha ngei keng in ah, a yang a lum hun bel zong om veve ding ci leng, in necktie tawh coat tawh pen nuam khol lo ding hi napi in ah, a kihoihsakna hi lo in ah nipi ni pen Pasian tawh bia ding ka hih manin ah ci a a kithawina uh hi in ah thupi mahmah hi. Pualam thupisakna hi zaw lo in Pasian i thupisakna tawh tuate i kizep ding zong thupi a, mi muh nading ah, kei pen tuntung a ka puansilh pen hong en ding in ah hoih si e cih ding deihna hi lo hi zaw lo in ah, aw Pasian mai-ah pai ding ka hih ciangin ah a kilawm thei penpen ding a, Pasian hong piaksa thuphate tawh i kizep ding pen zong a thupi ahihna i Lai Siangtho sungah, khangtang thu sungah Pasian biakbuk ah i pai tak ciangin silh ding pen na na gen pen. Tuni-in ah zong Topa a bia dingte in ah i lungsim sungah kipuahna pen muh theih a pualam ah i puansilh i niktente zong thupi mahmah hi cih zong a kigen hi hang e. In zanin zong tendan bawlna zong gen in ah, lungsim thupi pen hi lo hiam ci-in ah, lungsim thupi mah hi. A yang a lungsim pen kimu thei lo ahih manin ah muh theih ding pen i puatham, aw hih pa lungsim pen kizep ciangin ah zong a kihoihsak a kizem maw, ahih kei leh aw hih pen ci a mite muhna ah ei thu um mite in ah i kilatsak ding pen nakpi tak thupi a. Tuni-in ah zong Topa i biak tak ciangin ah i puatham Topa in hong muh tak ciang ka laisa hih pa thupi e hong ci bek tham lo a, i lungsim tawng nangawn hong mu ahihna tuni-in ah phawk a Topa i biakpiak ding hong zawn nuam phapha hang e. I ginsate zong a sia hi peuhmah lo in ah, mailam ah zong tua pen phawk a, i sep toto ding cih zong tuni in ah i Lai Siangtho biakpiakna simna tungtawn in ah tha ka ngahna le mipi tungah in mailam ah i nuntakna na hoih i sep ding pen, tua pen midangte a ding hi lo in ah eimah le Pasian kikal i sep ding ahihnate zong a kiphawksak phapha hi hang e. Khai le a masa in ah Topa tungah lungdam ko hang e. I gelsate mah bangin ah 2023 April bang hi zen mah tawh. En June kha 23, 24, Bible seminar hiah i siate, Sia Ciam Pau pute, nupa tawh neih ding cih i gel thungetnate Topan hong gualzawhpih takpi in, zani hunte ciang dongah Topan hong zawhpih manah Topa tungah lungdam mahmah ngai. Khatvei Topa khutpianna pia dih ni. En, siate bel i muhmuhsa, ei ciangin ah online zong a muhmuh zong om den ah, ahi zongin ah tuni in ah a thakin ah ei kiangah kum 5 khit ciangin ah a nih veina hong pai thei hi manin ah siate tungah lungdam hi. Khatvei siate mel kilahna nei nuam hang e, hehpihna tawh hong dinsak un la. Khai le khutpianna tawh siate khatvei pahtawi ni. Lungdam mahmah hang e. A khatveina a mukhate, a mimal a a mukhate khut lam dih ve ua le. A khatveina maw? A khatveina ka cih, zani a hong pai lote ka cihna zong pawlkhat ahi maw? Thangpi bang khut lam sai, Zopau thei lo nei a. Khatveina, tu tungah hong pai a, khatveina a kimukha, tua dena hong dina a mukhate a ci nuam hi na. En, tuate pen zong lungdam huai veve, tuni zong mukha veve neu ciang maw, hehpihna hun sungah om lai neu ciang a, hampha mahmah hi uh teh. Bang ci leh zani, zan halan nih vei a kimu khin ding a, a kivaihawm ahi ve, pawlpi in ah. Tua ciang a tua a kimukha lote zong bel khat lam panin ah, na hamsiatna uh hi cih a kipulak hi hang e. En ah, en zani a te pen YouTube ah zong pawlpi in ah, a kikhai in cin, tua a mu nuamte in ah na na en kik thei ding uh hi. Thusinnate thupi mahmah a, Topa in ah hong hopih nop mimal kim tungah, i pawlpi ading in ah hong gennate tampi tak om ahih manin ah, in zani zan hala kihel kha lote in ah, YouTube pan, in pawlpi Facebook panin ah zong na na en un la, tha na la ding in ah tua zong, a kigen beh hi hang e. In siate nakpi takin ah lungdam hi. In pat en deih kai kei in ah, se kei in ah hi, ahih hangin ah Pasian in ah hong thukimpih kei leh a kipelh theih thu tampi tak om hi. Ahi zongin ah Pasian in ah hong thukimpih ahih manin ah, in thu dangdang i gen nawn kei ding a, Topa tungah i lungdam mahmah hi. A nasemte ahi siate nupa tungah zong pawlpi in ah nakpi takin ah ka lung uh dam hi cih thu, hih lai panin ah pawlpi tangin ah, kipulak hi hang e. Topa in ah thupha hong piaksak hen la. Tua siate hong paina pen ei pawlpi pen Portland khit ciangin ah tu tunga a nih veina hi panin ah, in a maban ding tampi tak om lai ahih manin ah, in tuate ah Topa in ah hong tonpih ngiat ta hen ci-in ah, pawlpi in zong thu i ngetsak hi. In den ciangin zong i hun man ma deuh in ah siate sunsiah tunsak ding gel hangin ah, in mimal kim in zong, inn ah zong hong kisik zo lo ding ahih manin ah, hong sik nuam ta leh zong no zong na om lo thei. Ahih ciangin, tua manin ah den ciangin ah kikhop i man kuan ding ciangin ah, siate ading sunsiah i tunsak ding zong tua a kipulak hi hang e. Tua ciangin ah tuni pen nipi tawpna ahih manin ah, i siwei yampongwei i khawmpi hong tun ciang a ding pen zong tuni kidong veve ding maw. In Pasian pen eite hong it lua mahmah a, tapa neihsun hong pia hi mawk ahih ciangin, in Pasian ading nasepna ah i kipiakkhiat ding zong tua in ah a kipulak khawlkhawl hi hang cih pen, tua zong a kiphawksak hi hang e. Nakpi takin ah lungdam tuni zong in tukal sungah i Lai Siangtho sim ding pen bang ei ta? Pa Thang bekin dawng thei maw, dang den thei nawn lo maw? Sim ngel nute maw? Luka 24 sung hi in ah, bang hiam cih leh siate tukal sungah i hun zat nading khempeuh pen tua base, tua bulphuh a Luka 24 sung teng hi in ah, Topa Jesu thawhkik khitna thu sung teng hi in ah, a diakdiak in ah Emmaus lampi ah khualzinte tangthu hi in ah, in siate nong den ciang hong pulak lai in cin, in a kiging khawlsa ding a i om nading a Lai Siangtho pen tukal buppi pen Luka 24 sim ding a, pawlpi ah i tangkosa ahi a, in a sim nai lote om leh kisuang giugiau in ah, bang hi mawk ding hiam maw, den ciang a i zak dingte sia pan a teltakin ah hong gen ding hi cih zong, pulak nuam hang e maw. In thupulak nopna ah Tuni maithak dang om khang maw taw. Maithak bel om kei na, luthak khat bel om ven maw. Siampi tuni a luthak nei mawk ven. Lawmten nuinui sak mawk ven a amah pen. In tuni hong kikhawm khempeuh a nai a gamla sanggam u le naute zong nakpi takin lungdam hi cih pulak hang e maw. In gamlapi pana Sialtawn pana Lalpute zong tuni kikhawm thei in ah. In tua zong a lungdam koh ding mah in ci nung lama thu ngetna hong phawk in sia aw. Tua Dores te na khat in ah ci-in ah, amah tawh zong kiho man nai kei in ah tuni kikhawm thei teh lungdam hang. In Susi Yal pawlkhat zong in a buaina tuamtuam om in cin. In tuni hong kihel khempeuh Topa'n a thakin a thupha hong piaksak ngiat ta hen. In Sunday school te tuni pen midterm test pawlkhat nei ding ci-in ah, den ciangin ah, tua va nei pak kul na tawh khit ciangin ah kikhopna mah hong pai kik dingin ah tua kizawn hang a maw taw. Tua hi hen la. Tua ciangin ah Sunday school te in ah Michael Son, July ni 6 ni ah field trip nei ding cih pen nunga zong i tangko sa hi in ah nu le pate tungah kizasak kik phapha hi hang e maw. In mi khat ciangin ah hua takah admission fee dingin ah 35 ta ding hi in cin, tua a pai thei ding amau i kum ciangtan om ahih manin ah tuate in ah, nu le pate in ah sia siamahte tawh na kithuza un cih zong tua a kizasak hi hang e. Tua ciangin ah maikal ah pawlpi i home cell te ah, home cell zat nading munte in Bethel Veng home cell pen Pa Pau Khup te in ah hi ding hi. Tua ciangin ah Galilee Veng home cell pen Pa Lal Lian Khual Lun Bawi te in ah hi ding hi. Sani thunget pen Pa Goh Dei Lam te in hi ding hi cih hong kizasak hi hang e maw. In tua pen i pawlpi group panin ah zong kizasak ding hang a, in tua a kuamah peuh in ah i hanciam tek ding, i vengveng mah ah home cell te kihel ding, Sani ni sun 11 pawlpi thunget i neih khopte ah hanciam a i kihel ding, pawlpi mi khempeuh a kiphawksak hi hang. Tua ciangin ah lungdam huai thu tuni pen bachelor a zo khat om, AA a zo, ei pau in ah AA hi ven cin maw. AA a zo thum om. Tua ciangin ah high school a zo li om. A kigawm bangzah leh? Tuat hun la den ciang din ciangin ah. En, i kim ta hia leh graduate teng khut hong lam cin vua leh. Hong pai kim ding i cih pen. Nih, thum, a dangte hong pai lo maw, li, nga, guk, khat kisam lai maw? Na u Muanpi hong pai lo maw? Aw hi maw? A pa in thuak ve maw tua hi leh. Ok, a pai thei lo khat om dan hi in ah. En den ciangin ah, amau a uniform teng uh tawh pahtawina tuni nei nuam in ah. Nidang in nei ngei khang in ah. En tukum pen i neih pen a dangpi hi tuan lo in ah. En a hun tawh zong kituak lo leh tuni Nipi ni tawh hong kituak ahih ciangin ah amau teng khempeuh a inn sim ah zong tua vai tawh kivaihawm zo lo ahih manin ah pawlpi pan ah thungetsakna leh in pawlpi in ah pahtawina i piak ding i geelna hi in. Tua ahih manin ah den ciangin ah sumpi dawn khit ciangin ah, tua graduate teng khempeuh na puante uh hih lamah na silh leu cian maw. Ahih kei leh a nung lamah omten a nung lamah na lem na sakna panin ah maw, sumpi dawn khit ciangin ah na kiginkholh nading ah tua a kizasak hi hang e maw. En tua hi in cin nakpi takin ah lungdam hang, Topa in ah pawlpi thupha hong pia in ah, kum sim kum sim in ah tatsat lo in ah Topa in ah high school a kipan in ah a tung Topa in ah hong gualzawhpihpih a tun bachelor ciang a kizo hi in ah Topa tungah lungdam hang. In ah master bek tham lo in ah doctorate degree dong ciang dong ding ah pilna Topa in ah hong guatsak nading ah tua pen mimal kim hanciam ding leh nu le pate nong tha i piak ding pulak nuam hang e. Tua mah bangin ah nu le pate in ah lungdampihna tawh tuni in ah pawlpi hong vak ding ahi a. Ahi mah ia, a bawlbawl lialian lem mate. Ok. En gengen in ah, a nek ding ciang om kei maw leh hoih lo ding ciang maw. En a pualam ah kikhop man tak ciangin ah, pusuak tak ciang ah nek theih pah lian ding pen hong pia ding hi. A yang ne pah kei un la, inn ah ciahpih un la. Ahih kei leh na mawtaw sungah paipih un la, tua sungah ne un la. A tuamnate bel ne kei un la. En tua ka cih ciangin ah, an i ngah khit ciangin ah a dang teng pen ei tavuan hi ta hi cih a gen nuam hi hang e maw. Tua manin ah a diakdiak naupang a neite in ah naupangte tawh hoih taka na khat ding uh leh, ei biakinn taktak hi lo ei ciang a, en themkhat sianthona, Mikangte ciangin ah tua pen i kikep siam ding tua zong a kipulak phapha hi hang cih pen in thu pulak nadingin ah ka phawkpak tua teng hong zasak ning in ah, tuate khat in tuni tak nai 8 lian in ah bang ai ta khawmpi pai ding teng peuhmah tuni tak ah la sin leuleu ding maw? En tua a pai ding peuhmah hanciam ding tua kigen phapha hi hang e. En tua teng thu pulakna nei ni in ah, Sunday school te thungetsakna nei ni in ah hong ding to vo le Sunday school te. Den ciang a pusuak ding teng a diakdiak maw? En midterm exam nei ding lai. Tua ahih manin ah Topa'n a ompih ngiat nading tua thungetna nei ni in ah. Ok, thungetna nei ni leh. Topa Pasian nuam ung e, lungdam ung e. ZACC pawlpi thupha nong pia a, mailamah pawlpi a kem ding, pawlpi a cing dingin nong piak suan le khakte tate tungtawnin Topa nangmah thu le la tawh Sunday school ah kihilhin kimakaihin na kammalte muamin Topa hihte hangin ah a nuntakna uh thupha hong hisak inla, upna khaici kituhin Topa a nuntakna uh ah hih upna nangmah muannate hong nei thei bek tham loin nangmah sungah lungkimna le lungdamnate hong nei theih dong na tate hong makaihsak ngiat ta in. Tuni-in ah zong midterm Topa Pasian test nei ding ahih manin ah na Kha Siangtho na tate ompih ngiat inla, aw gualzawhna lianpi na tate hong musak ta in. Sunday school ah makaih sia siamahte sepna bawlna kalsuanna khempeuh zong Pasian nangman na ompih inla, na zia na tawng tawh na kammalte hilh bek tham loin a muhkam pana genna hawmna khempeuh zong na minthan nading na lim le na melte hong hisak ngiat ta in. Topa Jesu min suangin thu ngenin na khut ah kong ap uh hi Topa Pasian. Amen. Lungdam hang ei leh Sunday school te pai thei ta uh ci cih gen hi hang ei. Inah tuni siate om thei hi inah, in a masa inah sianu tung pan inah ut tantan minute 30 cih ta bawl hi lo. In sianu inah, in thangah tantan ci ni maw. I nai bel i hunpi tawh nai 5 ciang hi inah lem lel in cin maw. Thugen ding no nih bek nai ciang a, in siapa inah a nuai pan a mit hek na pia zel le cin hi lel lo dia mah tawh. In siate thugen ciang zong sianute a nuai pan a khawl tan ding khawng pen amau signal nei e ciang a mah tawh. In tua dan hi in cin sianu a sam in inah khutbetna tawh muak ziahziah ni. Lungdam ei siapa. Tutung pawlpi mite tawh hun i zat khop theih, tentan nei khawm thei, no tawh kikhawl thei ka hih manun ka nupa un hampha kisa ung. Kum 5 khit a kimu kik i hih man, Topa hoihna, Topa hehpihna hang hi cih zong pulak thakthak nuam ing. Nong itna uh, nong deihsakna uh, hotel nuam ah nong tunsak uh, nek le tak hileh Topa in nong zindonate uh a zah tampi in pawlpi tung mimal tungah thupha hong pia ta hen. Short speech kici ahih manin a tom theithei hong gen sawm ning in, bang gen ding ka hiam cih ka ngaihsut ciangin, mihing nuntakna pen bangtan kidam diam cih kithei lo maw? Sawtpi zong kidam thei, tomcik zong kidam thei. Bang manpha sa pen ka hiam cih ka ngaihsut ciangin a tangpi a thupha pen kideih tek ei ve maw? Thupha kisang ut vek. Tua khit ciang kilawhcing vek nuam hi maw? We want to be successful maw? Tua ahih ciangin bang cici lehang lawhcing thei ding, mi lawhcing i cihte, ahih kei leh thupha pen bang cici le sang thei ding cih kei mimal lungsim ah ka ngaihsutna. Thupha i cih pen en a tangpi a Zomite in thupha i cih ciang inn le lo, neih le lam, sum le pai kisa ei ve maw? Tua zong ahih hang thupha a lian penpen ahih leh Pasian ei ve. Pasian ei ve. Pasian nei lehang a thupha teng ei a ei ve maw? Tua hanga i nuntakna, i lawhcin nang, lungkim taka i nuntakna, manpha taka i zat theih nangin, point thum ka gelh. Khatna, God first maw? i nuntak, mimal nuntakna, innkuan nuntakna Pasian mah number khat hileh, tua hileh Pasian, Matthew a lian 6 a neu 33 in Pasian gam le a dikna zong masa un, tua hileh a dang teng hong kipia behlap ding hi ci. En a dang teng zong masa in maw, Pasian pen a nung lamah i koih cianga i thupha i san ding zah a kisang lo hi maw. Pasian pen number khat hi ding. Amah zong masa in amah number khat. Bangcin Pasian number khat hi thei ding? Khatna, Pasian tawh kizopna, pianthakna. Pianthakna tan bek hi lo, Lai Siangtho sima, thu ngena, lawmta banga i Pasian zong hi. Pasian pen i lawm hoih pen zong hi. Pasian pen i pa zong hi. I haksatna, i lungdamna teng i koh theihna hi maw. I lawm hoih pen kiangah i thusimte i gen cia zong amau midang kiang na gen sawn thei. I lawm hoih pen in zong i nunglam pana hong lehhek thei, hong lehdo thei. Ahi zong Pasian pen i lawm hoih pen ahih ciah, He will always stand by us maw. He will never betray us. Amah mah in i hoih nading a hoih penpen mah hong bawlsak ahih man, tunin khangnote hi taleh, nu le pate hileh, mimal nuntakna Pasian pen number khatna, tua number khatna ahih teh, ahih to theih nadinga Lai Siangtho simna, no nasemte Lai Siangtho sim man kei na cih leh na bil bekah na ngai leucin maw, Pasian thu, Pasian kammal pen na ngai inah, tua ciah Pasian tawh thungetna i cih pen mitsinga thunget sese zong kul lo. Khat veivei mawtaw hawl kawmah, Topa, tuni ka lungdam lua. Topa, nang bang Pasian ka neih khak hampha kisa ing. I kisapna bek gen ding hi lo maw. I kisapna bek a i kohna dia Pasian i koh ding hi loin, i lungdamna, lawmta banga kikholhna, i pa banga i etna, tua pen Pasian tawh kiholimna. Mitsinga hun na neih kei leh zong mawtaw hek kawm, na anhuan kawma, naunawi tui i piak kawma zong, Topa, ka lungdam lua. Tunia naunawi tui nei lo tampi om lai-in ken nawi tui pia thei maw. Tua bang hamphatna nong tansak ka lungdam. Cia Pasian kawmah sushi ziala, ahih kei leh company a i sep kawmah, Topa, khut le khe hong pia cina. Mi tampite na sem nuam, hi leh zong sem thei lo. Cidam loh hanga sem thei lo maw. Ahih kei leh haksatna tuamtuam hanga sem thei lo. Topa, ka lungdam lua. Ci, tua banga Pasian tawh kikholh ding. Khatna, Pasian tawh kikholhna, Pasian tawh kiholimna. Tua khatna. A nihna, Pasian number khat a a om theih nadinginah Pasian mite tawh kikholhna. Biakinn, biak kikhopna, ahih kei leh home cell i ci maw, Pasian mah delh tangtang ding, Pasian thu kigelhna, kigenna mah ah delh tangtang lehang, tua pana zong Pasian tawh kinaih semsemna, mi teci panna tungtawn pan maw, ahih kei leh Pasian kammal khat la kisana tungtawn worship pan maw, Pasian ei hong lawng thei ahih man, Pasian mah delh ding, Pasian biakpiakna mah delh ding. A thumna, prayer partner. Ken ka nuntakpih, ka Khristian nuntakna ka nuntakpih le ka hamphatpih ahih leh ka om omna ka lawm ding, ka thungetpih ding zong zel e. Mikangten mentor zong ci maw, accountable friend. Thu i ngetpih thei ding, kal khat a khat vei maw, kha khat a khat vei. Pawlpi sung zong hi thei, a pualam mi zong hi thei. Khalamah hi thei bang hileh, khalamah nang sanga picing zaw deuh maw, hong lamlah thei ding. Tua bang tawh home cell a i kimuh, biakinn a i kimuh bek hi lo. Tua bang prayer partner i ci dan, i thungetpih ding, accountable friend, lawm, na gamtat hoih kei ve aw. Tulai Pasian tawh na kizom hoihna hiam, na zi tungah na muanhuaina hiam, na kikem siangthona hiam maw, cih khawngah hong dong thei ding, accountable friend kici in Mangpau ah. Tuate pen i neih leh kikhangto maw, ei kikhangto. Tua ahih manin tua bang lawm ding zong hi thei hileh, pawlpi sung zong hi thei, a pualam pan zong hi thei, mikang mivawm zong hi thei. Tua bang lawm na neih sawm. Tua hangah ko ka om omna, ka kipiangna uh ah Pasian lawm hoih hong pia in. Tua bang accountable friend ka neih theih nang, ka thungetpih ding, khalamah hong lamlah thei ding, hong makaih thei ding, hong thuhilh thei ding, tua hong pia in cin, khalam khualzin ah kum 40 bang val ta maw Khristian ka hihna ka pianthak khit. Tua ka pianthak a kipan tua banga Pasian lawm a tuamtuam a hun bang zel a Topan hong pia toto in, tuate hanga zong ka nuntakna nakpi taka khangto maw, kibawl hoihna zong tampi kizang. A ngana, a lina ci dih hia, sawma khat. A sawma khat pen en a tangpi a letsong i piak hiam, Pasian a i piak pen thupha i sankikna ding lametna tawh pia hi ve. Maw, tua bel man lo cihna hi lo. Tua sanga a sangzaw pen Pasian ka it manin pia ning maw. Pasian in hih zahtaka thupha hong pia, nasep hoihte hong pia, America mi tampi tung nuam, tung thei lo. Tua lakah hong tungsak a, tua ahih manin Pasian tungah ka lungdam lua. Pasian pen it penin ka neih le lam pen Topa adin a hoih penpen, aman thupha hong piak kik le hong piak kik lo bel thu tuam hi ta leh, hong pia kik kei phial le zong Topa ka it manin sumpi pia ning, Topa ka it manin letsong pia ning, Topa ka it manin mission na sem ning cih pen a taktaka Pasian tua deih zaw hi ve. A tangpi a tu tana i et leh Zomiten Pasian kia piakkhiatna pen za a 80 ci leng zong khial lo mai thei, ahi zong na lungsim uh thei khin lo ka hi cia. A tangpi a Zomiten Pasian nasepna i piakkhiat pen Pasian in hong lehpiak, a za 10, a za 50, a za 60 a hong thuk kik ding, tua lametna tawh Pasian kia pia hi ve. Tua hangah i lungdamna za a za di za a i lungdamna bukim lo hi ve maw. Tua hangah Pasian pen ka it manin, ka lungdam manin Pasian kia pia kik ning cih maw. Pawlkhat in sawma khat pen thukhun lui, banga thuciam lui a bek hi, thuciam thakah om kei ci. Thuciam lui ah sawma khat kici hi. Thuciam thakah i neih khempeuh Pasian a hi ci hi. Tua hangah sawma khat kia hi nawn lo. Sawma a veka i neih khempeuh Pasian a hin i kiphal zahzah Pasian i piak ding deih maw. Khatvei ka kum tampi paita pan sawma khat bek hi lo, Topa sawma nih hong kisin ning ci. Tutan Pasian hehpihna tawh sawma nih pia. Sawma khat pen biakinn a pia, sawma khat dang leuleu pen genthei cimawhte Pasian nasepna a, a tuamtuam a pia e. Tua banga Pasian nasepna Colgate haza neipan sawma khat a piak leh Pasian thupha pia lua hi cia, hong hauhsat, hong minthan company khong nei khit cia bang gen hiam cih leh, Topa, ken sawma khat kum hizah hong pia inga, sawma kua tawh kei nungta ka hih manin, nang sawma kua hong pia ningin, sawma khat tawh kei nungta ning ci-in. Pasian in thupha piak cihtak a pia maw. Sawma kua pen Pasian pia in, sawma khat pen tawh nuntakna hong kisin ei ve. Tua zah a min Pasian it, Pasian piak. Ei tu tana biakinn hi ta ve, ahih kei leh i mimal hi ta ve, piak ding kigen tangtangin kipia nuam lo lai maw. Tua bel Pasian le ei kikal hi ta. Pasian bangzah taka it na hiam? It na hih leh Pasian tungah na lungdamna a let zahzah a Pasian kiangah pia kik nuam ding hi. Ko, ka neu pana ka pa pen summet bawl hi maw, pharmacy nei hi. Ka neu a pana ka pan sumbuk ah, box nih nei ve, singkuang nih nei. Khat singkuang pen singkuangah nisima ka van zuak uh, sum ka muh zah uh pen huah koih in. A nihna a neu khat Intraquinol, khangham ten thei dih ven, sungtholh a, i damdawi pen Intraquinol box khat, yellow box khat, a neu khat a kiangah koih in. A tate pen ko sang tawp ciangah ka pa huh zel e, ahih kei leh vacation kong pai ciah ka pa sumbuk ah huh zel. Tua pen ka pan bang gen hiam cih leh, tuni a 10,000 i ngah leh, 10,000 pana sawma khat zatui zuak pen kithei vek lo ahih ciah, sawma khat pen 1,000. 1,000 pana sawma khat pen 100. Nisima hong koihsak ei ve. A kam bek a gen lo. Ka pan, ko ka neu a pan ka unau a, sawma khat pen sumbuk a ngak khempeuh in nisima ka muh zah pana koihkhia kei ve uh a, sumpi dinga. Tua pen ka sisan uh a om khin. Ka unau a mun tuamtuam a om in, Hi leh zong tu tan a sawma khat kipiak ding cih kigen ngei lo maw. I lungsim ah i Pa'n hong kisinsak khin ahih ciang a, leh Topa'n thupha, Topa itna tawh hong piasak ahih man tua dan a ka hih ciang uh a, tua tuni tan a ka Pa'n gam hong piak khat pen tua hi ka ci a. Tua gam pen tun ka tate hilh in, ka tate zong a om omna uh ah sumpi na pia uh hiam cih dot kul lo. Amau om omna uh ah amau sumpi pia uh maw, sawl kul lo. Bang ziam cih leh en a neu a pan a i thu hilh ahih man. Tua hang a Pasian pen in a hoih penpen a neih le lam lakah ei hong tatkhiat na dia Jesu hong pia maw. A neih le lam lakah a it pen a tapa neihsun, en nuntakna, gupkhiatna i ngah nadingah a hoih pen hong pia. Tunin Pasian ei kiangah hong nget kik a hoih penpen mah. Give God the best maw. A hoih pen mah, i tate lakah zong a hoih a siam pen mah, a cidam pen mah, Pasian mah a hoih pen mah pia lehang, bangzah taka i Pa Pasian lungdam ding hiam cih tuni-in ah Pasian a dingin khatna, number khatna. Tua hileh Pasian in zong thupha hong pia ding a, i nuntakna pen thupha bek hi lo, thupha nak hi ding a, Topa'n hong zang ding. Thupha bek hi lo maw, midangte a dia thupha nak hi ding. Covid sung bang kum nih sung India ka om, ko zong zin thei lo. Pasian kiangah ka thunget pen, Topa, na khut le na khe in hong zang in. Midangte a dia Covid sunga mi vakkhia thei lo, amau a dingin thupha nakin hong zang in. Na khut le na khe in hong zang in ci e. Tua pen ka thungetna hi cia. Topa'n a lampi hong bawlsak. Covid sunga vakkhia thei lo Pasian nasemte, a cimawhte, tua pen Topa'n sum le pai zong tua ka zat theih nading hong pia in, antang, sathau, bawngnawi, aktui lei in, kuamah kivak thei lo pen galkap bute, ei Zomi ci ni, ei mi, nidanga ka sang naupang luite hi a, ka pawlpi mite uh bang, amau a galkap mawtaw tawh tua cia va vakkhia in, ko bang tua cia va hawm thei. Ahih leh va hawm thei pen ka inn apartment a om ka hih ciang uh a, ka apartment sappihte in hong laupih lua e, vakkhia ken, den cia Covid hong vei ni teh ci. Ken Pasian hong kem ding hi, hih a lo thei lo a cimawhte huh dinga Topa'n hong sawl ahih cia ci. Tua cih mah ta Covid sung khempeuh bangmah Covid vei kha lo, Pasian hong kem maw. Aman a khut le khe a hong zang ahih cianga, a vakkhia lo, vakkhia ken, lauhuai lua hi a ci nupa tegel bang, koimah zong vakkhia lo. Apartment ka sappihte hin tuate bang Covid hong vei cih bang om thei maw. Tunin Pasian in thupha hong piak ding bek tan zong lungkim kei ni. Khankhat nuntakna midangte a dia thupha nak hi thei dingin maw, a luangkhia thei dingin Topa'n hong zat ding tua thupi hi. Khatna, Pasian pen number khatna koih lehang kisik het lo ding hi hang maw. Tunia Pasian ta ka hih a, Pasian nasem ka hih pen nuamsa lua e maw. Hampha kisa lua. Min cu, pawlkhat in a thei lote, no siate nupa leitung bup zin na hih ciang uh a, nuam na sa mah ke ci mai thei. Ahi zong i seminar neihna zong hih banga kipan lo, ko haksa pia, khasum zong tawmcik, a nek a lim a al zong ne zo lo, i mopuante, i puantente khawng kizuak a, tua banga haksa pia na nungta ka hi uh maw. Kum 10 bang, 20 bang mawtaw zong nei lo. Tua banga sawtpi haksapi a na nungta. Ahi zong Pasian nasep pen nuamsa ngiat, Pasian sapna thei lua. Ken bel ka cih zel hi, Pasian nasep pen ambassador maw, Pasian nasep pen hampha kisa lua ka hih man tua ah Pasian pen number khatna koih ding maw. Kisik het lo ding na hi uh. Topa'n na kisap teng hong pia ding, Pasian number khat a koih phot leucin cih hong hansuah nuam ing. A nihna, family second. Innkuanpihte pen, innkuanpihte pen neih le lam pen mansuah le zong kizong kik thei e. Innkuanpih i cih pen khatvei i mansuah le a bei hi ta hi. Coca-Cola company hi a, ahih kei leh siapa'n a gen theih zel pen in, a manager pa in a seppih teng, a CEO pa, a lian pen pan a manager teng samin bawlung li le nga pia ci ei ve. Hih bawlung masa pen yellow ball, a nuai-a sepsuk un ci, la kik un ci, banga man kik thei. Hih pen company a nasepna hi. Nasepna pen hih company ah tawp lecin zong nasep dang mu kik thei ding na hi. A le a nihna pen a san pen a cih ciang hih man kik uh a ci man kik in ah, a lawm, hih bel lawm ahi in, na lawmte uh ahi in. Lawm zong khat le nih mansuah a, na lawmte tawh na kikhen hang lawm thak nei kik thei na hi uh. A thumna ci, banga a bawl thak khat, a dang khat la kik in tawm kik uh a ci tawm. Ai le hih pen cidamna hi. Cidamna na dam kei leh zato in a ki-ensak thei in, zatui zaha ne dingin dam kik thei. A tawpna pen glass ei ve, glass ball. Tua pen se, a nuai-ah, banga deng un ci. A den uh leh kitam ei ve. Kilawh hong kahto kik nawn lo. Hih pen na innkuanpihte uh ahi. Khatvei na innkuanpihte na mansuah uh leh hong pai kik nawn lo ding. Tua hanga company a nasep uh pen thupi mah. Tua sa thupi zaw pen na innkuanpihte hi in. Nai 5 a cina na company time ahih leh sem, overtime sep kul lo, ciah kik unla na innkuanpihte tawh hun zang un ci hi. Family i cih, innkuanpih i cih pen Pasian hong piak hi maw, i zi, i pasal, i tate. Tua i man i tate tawh, Mikang paunak khat in, "A family that prays together stays together." Maw. Innkuana thungen khawmte pen omkhawm hamtang uh ahi ci ei ve maw. Kizopna pen khauh hi maw. Tua ahih man i innkuanpihte mansuah kei ni. A diakin tuni a, nute bang, tate neu lai ahih man no na sem thei lo. Kamsia kisa kei un maw. Tate tawh hun na zat theih pen manpha lua hi. Tua pen naukepna hi a, innsung buaipih in bekin ngaihsun kei unla. Tua naute neu sung teng mah, Pasian thu tawh hansuah ding, amau tawh kizop nading, hun zat ding, kiholim ding, kikholhpih ding, kimawlpih ding. Paten zong overtime pen tutung, Manipur buaina na na za tek hang. Ei Zomi uliante tampi Imphal ah, Imphal pen capital hi in. Imphal ah amau ulian sem un. Ahih leh a pension khit cianga inn thupi tak, inn hoih tak lamin, a neih le lam a tuamtuam lamin huah teng den dinga kingaihsut pen thakhat thu a inn teng, a neih le lam teng kihalsakin, a sit le ten bek tawh hong taikhia uh ei ve. Tua innkuan nih le thum uliante, a zite tawh ka kimuh ciang uh a bang gen hiam cih, aw, neih le lam i cih pen thupi lo na hih dan. En tua teng kilei in sum le pai mah, tua a dinga na nakpi a kisemin, i hun teng, i neih le lam teng tua hun kipia in, lei in tun bangmah lo a, ni khat thu a hong kangtum maw. Tua khong hong genpih e. Tua i cih ciangin ah innkuan pen manpha ahih dan, bawlung a kitam pen i lak kik theih loh bangin ah na innkuanpihte tawh amau hong poimawh lai-in maw, hong poimawh lai, tate neu lai a hun i zat kei leh, ei buai lua, i tate a den na sem kicin, sum le pai kizong cin, ahi zong na tate tawh kizopna na mansuah leh na sum le pai pen bangmah hi nawn lo maw. Tua ahih man hun, family time hi thei hi leh nasep zong maw, Saturday, Sunday off na mun maw, nang tangah a sem thei maw, om thei bang hi leh Pasian biakbuk tawh hong delh ding hi thei hi leh family time bang nei thei le uh cin. Kal khat a khat vei maw, kha khat a khat vei. Innkuan a omkhawm in iPad maw, iPhone khoih in kiholim lo bel phatuam lo e. Sunkhua kiholim di cih nai lo, nai khat sung ni khat bangin. No tuni bang sem, sanginn ah banga na lungdamna bang hiam, na lawmte kua, na lawm hoih pen kua, lawm hoih pen in a hoih na sakna bang hiam cih khawng, a haksatna bang hiam, na struggle cih khawng. Tua khawng kiholim dingin, thu ngen khawm dingin. Tua khit cianga, banga hi thei bang hi leh kha khat a khat vei maw, movie bel iPhone pana zong et theih mah, innkuan mah a i et khawm theih ding, movie bang en khawm maw, park khawng a lamsiau khawm thei maw, ahih kei leh family picnic bang a pai thei maw, cih bang kha khat in khat vei bang ham hanciam le hang deihhuai. Tun ka tate gel lian mang ta, zi nei ta, amau inn ciat ah inn ciat bawl ta ci dih a, inn ciat phuah kituan ta. Ahi zong a neu lai uh a ka dot theih uh ei ve. Bang hiam na childhood memorial, na experience, naupang na hih a na khanto a manpha na sak bang hiam cih leh family time khatna, Lai Siangtho innkuan a thunget khopna. A nihna family vacation ci. Family tawh kum khat a khat vei khualzinpih maw. Tua pen manpha sa uh ei ve. Tu laitak a na taten hun na piak kei leh nang hun na kisap ciah amau hong pia nawn lo ding maw. Tua ahih man family time i gengensa, YouTube ah zong na zaksa hi leh zong gengen kisam maw, i zakzak ding kisam. Tua hanga nu le paten sum bel kisam mah hang. Ahi zong sum sanga a poimawh zaw pen na taten hong kisap lai, nupa a in hong kisap lai in ah tua na tate hun pia un cih zong hong ngen pha tuam nuam ing. A thumna family vacation i ci khin a, i tate tawh kum khat a khat vei bang hun zang khawm thei le uh cin. Koisat a gamla lua en a sum bek a tuat maw. Ahi zongah sum in a lei theih loh kizopna, nu le tate, pa le tate tawh kizopna pen. A thumna, khatna Pasian number khat in koih un. A nihna na innkuanpihte number nihna koih ding maw Pasian banah. A thumna a dang teng. Na inn le lo, na lawm le gual, na innkuanpihte, na tanaute, na lawmte, na neih le lamte, tua teng pen number thumna koih ding. En a tangpi a number khatna koih zel hi ve maw, i inn le lo, i bil teng mah, tua number khatna koih kha in, number khatna i koih ding pen Pasian hi zaw. Tua hileh Topan thupha hong pia ding a, hong lawhcingsak ding hi cih tuni in ah a thakin ah, innkuan kihilh a kihilh hi heng, i kideihsak man hi maw. No zong a thei lo hi kei uh teh, thei mah uh teh, ahi zong i zakzak ding kisam maw. To ko tun a kum tam lam, a kum ham lam hi ta. Tua ka et kik ciang uh a, ka kisik loh pen uh ahih leh tate tawh hun ka na zat khop uh a, Pasian number khatna ka na koih uh pen tuni a a gah a kiluak, a kah a kinene hi ta maw. Tua ahih man Pasian mah number khatna koih unla, Topan na innkuan ciat uh, na mimal ciat uh thupha hong pia ta hen. Neisa tawh Topa biakpiakna hun hisak ni in ah, Topa a dingin ah, i khenkhiat hi sawma khatte, Topa a i puak hi sawma khatte, anpalte hi zongin i phalzah i piak hi Topa kiangah i paipihna nipi ni kikhopna maw, khutgawh tawh i pai lohna khempeuh i khut sungah hum unla, Topa kiangah a ni a masa in ah, Lai Siangtho a masa in ah hong sim ning maw, Topa kammal mah. Lai Siangtho a masa in ah hong sim masa dingin ah, tua khit ciangin ah, sumpi dong dingah hong huh ding upa ni maw, Pa Suan le Pa Mung No, secretary pa le president pa. Tua Lai Siangtho hong sim masa dingin ah, tua khit ciangin ah amate hong kiging unla hong pai le maw. Nihvei, mate, nihvei, siway sim na ding ci-in ah i genna zong tua teng zong khat khit khat a banban ah dong lel uh cin mate. A masa in ah bia inn a ding le sawma khatte tua i bia inn a i paipihnate pia ding a, a nihna ah, ei siway ah i sim ding ci-in ah, siway cih ciangah hi ah hong tung leh maw, khawmpite hong tung leh ci-in ah i kaikhopna a nihna hisak ni maw. Lai Siangtho hong sim ding i zahzah ngaih hi hangin ah Topa kammal pen a nungta ahih manin ah, dena zong sianu in ah tampi gen khin ta in ah, nget in nek in a kekseu thei lona, gutate in luh in a guk thei lona, hih leitungah na sum uh khol kei un. Nget in a nek theih lohna, a kekseu theih lohna, gutate in luh in a guk theih lohna mun vantungah note adingin khol zaw un. i simna Lai Siangtho mimal khat ciat a dingin ah a nungta kammal hong hisak ta hen. Sumpi dong ding, sumpi ap ni maw? I vekpi in ah sumpi, i sumpite Topa kiangah ap ni. Topa Pasian, lungdam ung. Tuni in na thawhkik ni, Nipi ni siangtho ni, na sisan le na nuntakna na phut hi ZEC pawlpi, nangma biakpiak nadingin ah Topa nangmah in ah thupha nong piak a, ka nuntaknate uh Topa na biakbuk ah nong tut manin ah lungdamin Topa na min kong phat uh hi. Pa Pasian, Topa na kamciam mah bangin ah Topa kote thupha nong piakna ah ka lawhna uh, Topa Pasian ka sepna uh panin ah nangmah ah hih sawm a khatte Topa ahi zongin, Topa cikpiakna ahi zongin, Topa Pasian, khut guak in ah nangmah biakpiak dingin ah hong pai ka hi lo uh a, nong piaksa thuphate sung panin zong ka phalzah uh tawh Topa nangmah biakpiakna kong luih nading uh hih sumpite, Pasian aw, nangmah in ah thupha hong piaksak inla, kamciam pel lo Pasian in ah na thupha kongpi hong hon inla, na hoihnate le na thuphate a pia le thuman cihtak a nungta Topa na tate tawh thupha hong hisak ta in. Tham lo bek Topa Pasian, Topa ZBC khawmpi, aw Topa, lenglate zinte, nangmah i deihna bang tawh Topa aw do dingin ah ka kiginna uh hi. Topa Pasian aw, sumpi, sum le pai khonnate zong thupha hong piaksak inla, nangmah nasepna ah Topa Pasian a kihel ka hihnate uh hong phawksak inla, Topa Pasian phalna le Topa Pasian aw, Topa deihsakna tawh, Topa hanciamna tawh, Topa nangmah in ah a pia mimalte thupha hong pia inla, a pia thei nai lo Topa Pasian mite zong nangmah mah in ah thupha hong piaksak inla, na minthan nadingin ah hih sumpite zong hong zangsak lai ta in. Topa Pasian nangmah in ah thupha hong pia inla, hih Topa hih sum le paite khempeuh, Topa zehna zatna khempeuh na minthan nading le na gam le tangzah in hong hisak ta in. Lungdam ko in Topa Jesu min tawh nangma kiangah apin thu kong ngen khawm hi, a vanglian ka Pasian. Amen. Sawt lo ding inla, Huaihuai le Tuangpu maw, duet maw, solo maw thei lo in ah tua a sam hi ni leh. Ka muhna kengvalin gamlapi na mu zo. Ka theihsa nga sang zaw na thei. Lamdang na ngaihsutna lian gen zaw ding hi lo. Na hoihnate pi om kei. Bangbang ka tuak phial zongin nong itna kiam ngei lo. Ka mai-ah bangbang a om zong nong nusia ngei kei hi. Na khempeuh a sem thei, ciangtan nei lo Topa, ka ngaihsut khempeuh sang, na ngaihsutna sang zaw, ka lungsim ka kha tawh, na san nang kong phat hi, na khem khempeuh a hoihzaw in nong gelsak ka um hi, a muanhuai Topa. Kei le kei ka kitel sang nong tel zaw Topa, ka ki-it sang zong nong it zaw. Ka mailam hun hong kilpan tun zong hong don hi, a hoih pen hong sepsak pa. Bangbang ka tuak phial zongin nong itna kiam ngei lo. Ka mai-ah bangbang a om zong nong nusia ngei kei hi. Na khempeuh a sem thei, ciangtan nei lo Topa, ka ngaihsut khempeuh sang na ngaihsutna sang zaw. Ka lungsim ka kha tawh na san nang kong phat hi, na khempeuh a hoihzaw in nong gelsak ka um hi, a muanhuai Topa. Ka theih lo, ka muh nai lo nate hang lau nawn keng. Tua khempeuh kheng valin nang na vanglian zaw hi. Ka mailam a piang nai lo nate hang patau keng. Hun khempeuh na khut sung om cih ka um nungsang. Ka theih lo, ka muh nai lo nate hang lau nawn keng. Tua khempeuh kheng valin nang na vanglian zaw hi. Ka mailam a piang nai lo nate hang patau keng. Hun khempeuh na khut sung om cih ka um nungsang. Na khempeuh a sem thei, ciangtan nei lo Topa, ka ngaihsut khempeuh sang na ngaihsutna sang zaw. Ka lungsim ka kha tawh la san nang kong phat hi, na khempeuh a hoihzaw in nong gelsak ka um hi. Na khempeuh a sem thei, ciangtan nei lo Topa, ka ngaihsut khempeuh sang na ngaihsutna sang zaw. Ka lungsim ka kha tawh la san nang kong phat hi, na khempeuh a hoihzaw in nong gelsak ka um hi, a muanhuai Topa. Lungdam hang e. Na khempeuh a hoihzaw in hong gelsak Topa ahihna lai-in hong phuangkhia Tuangpu le Hoihuai ahi zongin, lasakna a nuam thei ding le a ngaihnop dingin music hong tumsakte zongin Topan thupha hong pia ta hen. Tua Lai Siangtho pen, tua la pen nunga Rom i simsim sungah omsa hi ve. Rom a lian 8 a neu 28na sungah Pasian in ama deih bangin a sem dingin Pasian in a hong sap, amah a it eite adingin na khempeuh a hoih lamin piangsak hi ci-in i thei hi ci-in Paul in a na genna. Amen. Lai Siangtho maikal pen 13 sung ding hi ta maw? Rom a lian 13 sung in tua pen a kuamah peuh in sim ding le tun Pasian hehpihna tawh i app te ah zong audio om ahih ciangin kingai thei lel ahi ve. Nasep kawm ah zong kingai thei. Tua ciangin ah tua Rom a lian 13 maikal sungah i sim dingte zong hanciam ni cih zong kizasak phapha hi hang ei. Ina, dena sianu thugenna, tha hong piaknate zong tha ngah mahmah hang ei. In hihte pen a lui, a thak hong na khat deuh i zang ngei lo hi peuhmah lo in, Mate a lian 6 sungah a neu 33na ah Pasian kammal mah hi. Pasian gam le ama dikna zong masa un ci. Tua ciangin ah Luka a lian 10 sung mah ah Topa Jesu in ah thu thupi penpen, thu lian penpen, thukham lakah a lian penpen Pasian it masak ding le nang le nang na ki-it mah bang na vengte na it ding a cihna thu vive hi a. In Pasian i lungsim takpi tawh i itna nisimin ah a lakkhia zo. Topa muhna ah, aw hih pan hong it takpi mah ei a cihna a tangkim dingin ah, mimal kim thupha hong pia ta hen. Khai le tuna graduate dingte na puante uh tawh hong pai ziazia ta vo leh khutbetna tawh muang ni ei. In bachelor pen a mai penpen ah hong pai inla maw. Tua panin ah AA a zo teng thum hong zom dingin ah, thum om lo manin nih hong suak ve maw. Tua pan high school teng hong hi lang, hih teng mai ah hong pai photphot vo leh. A tungah hong kah vet vo leh, hih tungah. Kawmnu a pen a uniform pen a neiten la kik ta ci-in ah a kawm dat hi tua ken. In tuni a pen a nasia veve maw, phamawh kei ei. In high school a zo dangte a vek a graduate pen degree giat hi-in ah mi sagih maw. In a hang pen khat pen high school le AA hong zo khawm ahih manin ah nga khat kisam lai. Tete hong kithawithawi lai maw. Amah Sunday school ah hilh kawm ahih ciangin ah. Okay. In tua tete ngak kawm in ah hih sangzote pahtawina la a sa ding nute sam ni e, nu Nuam le a lawmte teng. Khutbetna tawh muak ziahziah ni, no themkhat hih lam ne un la amau la sasak ding. Mopuaite bek la kisak hi lo hi e. Mopuai, monu mopa bek la kisak hi lo in ah. In sangzote zong pahtawina la, Topa min phatna hong nei ding in ah, nu Nuamte. Kua teng i a no teng. Hong pai ziahziah vo leh. In tua Topa min phatna a masa in ah ngai phot ni cih hong gen nuam hang ei. Sianmang siama i tapai bang kipom, kuamah kisam loin saumang a khawlkhawm hi. Pasian hong piak thupha von deih hong pia, deihsakna le lungdampihna hong pia hi. Von deih ka etcim lo Bawino, sianmang siamin kum sawt kua bang hing in, na tunu le zuapa hong hilhna mang zelin, dam lai hun nun nuamin hong zang zel aw. Lungtup deih a von deih ham bang hong huai, na lungtupna sianmang a ding hi hen la, na mailam kalsuan nunnop ding lametna tawh bangmah dangin nang hong susia kei hen. Von deih ka etcim lo Bawino, Sianmang siamin kum sawt kua bang hing ing. Na tunu le suahpa hong hilhna mang zelin, dam lai hun nunnuamin hong zang zel aw. Sianmang siama von deikil bang khangin, na tun le suah lungdamna gen zaw hi lo. Tun le suah al bang dah siamin hong khangin, vaimang sesum lamin sianin hong siam hen. Von dei ka etcim lo bawino, sianmang siamin kum sawt kua bang hing ing. Na tunu le suahpa hong hilhna mang zelin, dam lai hun nunnuamin hong zang zel aw. Von dei ka etcim lo bawino, sianmang siamin kum sawt kua bang hing ing. Na tunu le suahpa hong hilhna mang zelin, dam lai hun nunnuamin hong zang zel aw. Dam lai hun nunnuamin hong zang zel aw. Lungdam mahmah hang e. Lai-in ah i zang mah bangin ah Pasian hong kep loh, hong kepsak kei leh gua bangin ah a kihing zo lo ding dan hi in ah, bangzah ta i pil zongin ah zingciang a kisi thei, a beimang thei ahih lam lai-in ah hong phawksak a, na khempeuh Pasian khut sungah om ahih lam phawk a, tuni-in ah Pasian in thupha hong pia in ah, tate gualzawh matutna hong ngahsakna pen Topa hang hi ci-in ah a masa in ah gen in ah, i vekpi in ah khatvei khutbetna tawh khatvei pahtawina pia dih ni. Lia Zen Sian Kop in pawlpi in ah pahtawina hong sang hen aw. Sian un hong piaksak uh leh, ken ka piak pah sawm leh ka khut tawm mai ciang. Amah BS in ah science, health science mate a zawhna major hi in cin. Tua ciangin ah, Pau Muan Lian hong pai thei lo pen a u hi in ah, amah mah in ah hong sangsak pah hen. Amah pen AA maw, Aeros, a major pen Aero ci-in ah vantung lam tawh kisai ci ni maw. Dam in ah gen kik ni in ah. Tua ciangin ah, Zen Sian Nem. Tete hi vet se mah tawh. Amah pen high school graduate le AA nih a ngah pen hi maw. Tua ciangin ah Niang San Huai, Huai Lek in tukum, tutung a AA hong ngah pen maw. Tua ciangin ah Cin Lun Siam, Siam Nu. Amah high school 4.0 tawh hong zo hi maw. A sang pen gualzawhna tawh hong zo hi. Tua ciang Cing Thian Sung, Sung Sung. Amah zong 3.5 above hi na, nasia mahmah maw. Nang Muan Thang. Thangpi zong high school 3.5 above mah tawh hong zo hi na. Tuni pen a sam na muh tawpna hi ding hi. Bang hang hiam cih leh zingciang in ah amah galkap training. Zingciang mah in ah. Zingciang pai ding, den khawng ciang in ah, a kham pen a paihkhiat kul ta ding hi. Tuni pen amah ding Memorial Day taktak mah tawh. Topa hoihna. In ah tuni Muanpi hong pai theih loh zong i ngai mahmah a, ahi zongin ah i theih lohnate amah a omna mun ah Topa na ompih ngiat ta hen. Hei, man zaih nang, hong pai pak le sianu. Man zaih pak ni, hua lam pai o nang. Sungsung kei a ding leng kei dawk kei kha leh ka ci. Ok, lungdam mahmah hang e leh. Tuna thungetna neihsak nuam pah hang e maw. Ina, thunget ding ahih ciangin amau a nuai-ah hong pai leuleu ding hi tengah. Siampi thungetna dawh ding maw ka ciangin ei sangah sang zaw leh hong kilawm lo ding maw. Tua ciang hi tengah. En, Pasian in ah thupha hong pia in ah, pil tungtuang, Topa in ah i pilnate zong a ki-graduate lo thei na hi kei hi. Sangin ka hanga zo tektek ding cih pen Pasian khut sungah om ahi a, Pasian hong zosak ahih manin nakpi takin ah Topa min i phat a, in amau inn ah zong i gen tha i piak lai hi in ah. Tua i zawhnate pen ei a dingin a sang mahmah ahi hang a, mi a dingin a tawphah hi lai. Tua manin ah paito lai ding. High school a zote pen tun bachelor ding a open door hi pan ahi ve. Kong a kihong pan a lut ding a kithawi pan. Tua ahih manin ah tua pan a lutto ding a bachelor, master pan doctorate ciang dong. Doctorate nangawn khat i ngah leh a pil pen hi nai lo lai hi. Doctorate field tampi tak om ahih manin ah, tua manin ah tampi tak a zo lai ding. In ah a tate Topan thupha hong piaksak bek tham lo in ah, tuni in ah sangkah lai khempeuh in zong hih i ute en a tha i lak ding pen tuni in ah tha a kipiapia hi hang e. Tua manin ah Topa tungah lungdam kohna le mailam a kalsuan nading khempeuh Pasian man hong ompih nading tuni in ah lungdam kohna le thungetna ken hong nei ning e leh, i vekin ah thungetna nei khawm ni. Pa Pasian, nong itna le nong hehpihnate ko tungah hong kicingsak na hih manin ah lungdam thu kong puak uh hi. Na minthang hen la, na vanglian tawntung ta hen. Nong piaksa America leitangah suan le khakte, Topa, mun hoih, gam hoih, leitang hoih ah nong omsaknate tungtawnin ah hong po, hong palhin hong gahkhiatnate ka muh tak ciangin na hehpihna ahih lam phawkin lungdam kong ko ngiat uh hi. Hih na tate high school a zawhna ahi zongin, AA degree a zawhna ahi zongin, bachelor a zawhna khempeuh nong hehpihna ahih manin ah lungdam kong ko phapha uh hi. Pasian, tua a kalsuannate uh Topa, tua tawh khawl ding hi loin mai nawtsuak ding a, a mai ngat lai uh sangkah nadingte Pasian nangman ah thupha hong piaksak inla, master degree te, doctorate degree te ciang dong dingin ah na tate kalsuan nading khempeuh Pasian nangman na ompih ngiat ta in. Nangmah hehpihna tawh hih bangmah in ah khatvei nangmah tungah lungdam kohna a nei thei ngiat dingin na tate thupha hong piaksak ta in. Tuni-in ah sang a kah lai na tate khempeuh zong tuni-in ah hih na tate etteh ngiatin, aw Pasian tung pana ka san theih uh thuphate hi ve e ci-in mu-in nangmah min tawh Topa, aw Topa, kalsuanin gualzo in gual tungtuang ngiat na tate ahih ngiat nadingin thupha hong piaksak ta in. Hih bangin a gualzo theih nadingin a pantah nu le pa, sanggam u le naute a kipanin pawlpi mi a neu lian zong Topa nangman thupha hong piaksak inla, Pasian mailamah na thupha sanna leitangah na thuphate mah zekin mite mai-ah thupha ahih ngiat dingin ah ZACC pawlpi mi a neu lianin ah na thupha in ah Topa hong tuam ngiat ta in. Na hehpihnate kicing hi ci-in lungdam ko-in Topa Jesu min suangin thu kong ngen khawm uh hi, vanglian Topa Pasian. Amen. Lungdam mahmah hang ei leh, thakin ah. Hih lam hong paito. Okay. Hai leh lungdam mahmah hang ei. Nai 3 le lang hi pan sam e mate. Sau vei lo nai kei. In, tuni pen i hun siapa zong hun saupi pia nuam i hih ciangin ah mipi in Topa min phatna i nei khawm ding a, tua khit ciangin ah siapa hun a pia suak hi ding hi. In tua mipi Topa min phatna i neih sungin ah siapa adingin ah, sia le sianu adingin ah, sunsiah i kikaikhopsak ding a, den a hong kaikhopsak president pa le secretary pate mah in ah hong kaikhopsak dingin ah, a cial hi hang ei. In lamakaite hong kahto unla, den a i lasakna sung panin, i theih kim ding khat pen bel sakhawm ziahziah ni. Bang pen hiam thei keng e, no thei uh. In, i vekpi in ah dinsa in ah Topa min phatna nei khawm ni maw. Lungsim le aw in Topa phat ning a ci hi na. Lungsim sung pan a zong sak thei hi na ven. Ahi zongin ah a aw tawh pai ciangin ah, lungsim takpi le aw tawh sa ziahziah ding cih dan hi in ci. Topa min phatna nei in, tua khit ciangin ah siapa a sam pah ding hi hang ei. Lungsim le aw in Topa phat ning, Amah sung ka kipak ding. La in sam in lamdang hong itna ken sa zaw ning hi la. Aman ka mawhna teng la khia zo. A min siang phat un, a min siang phat un. Aman ka mawhna teng la khia zo. Halleluiah, min phat un. Nopna kholna ngah ding Amah kiang, ka mawhna tawh ka pai ciang, ka nget hong za in hong khakhiat a, ken sa sa ning hi la. Aman ka mawhna teng la khia zo. A min siang phat un, a min siang phat un. Aman ka mawhna teng la khia zo. Halleluiah, min phat un. Ka hutdamna tawh Amah phat ning, sihna ka zawh manin ah, Amah phat ding a tawntung in ah, ken sa sa ning hi la. Aman ka mawhna teng la khia zo. A min siang phat un, a min siang phat un. Aman ka mawhna teng la khia zo. Halleluiah, min phat un. Lungdam hang ei leh, i vekin ah tu kikin ah siapa khutbetna tawh muak dingin ah, siapa sam i pah ni ei, khutbetna tawh muak ni ei. Pasian hehpihna tawh hun pha hih bang ngah manin ah Topa tungah lungdam ko masa hang. Inntek siapa cih bangin ah Topa in ah vai tuamtuam lakah hun lem hong pia in ah, tuni-in ah amah tawh kikholh nading biakpiakna hun tangkik in ah, u le naute ahi zong, online pana hong sim ahi zongin ah, tuni-in ah tua i thulu lakna, Luka lian 24-na tawh kisai tam lo hong gen sawm hi ing in ah, a Lai Siangtho kammal na sim masa zaw ni in ah, a dang i gen nop khenkhat pen tua ciangin ah gen ni in ah, Luka lian 24 a neu 13 panin ah 42, 32 tan khawng hi in ah, a yang 17 panin ah, a kammal ka deihna mun panin ah hong sim ning ei. 17-na, Jesu in note lam na pai laitakun na kikup thu uh bang hiam ci-in a dot ciangin maikhingin a khawl uh hi. Tuate khat Cleopas kici-in Jerusalem khuapi-ah a hawh napi-in tu laitaka tua khua-ah a thupiangte khempeuh a thei lo nang bek na hi hiam? A ci hi. Jesu in bang thu ahi hiam ci-in a dot leh tua pa in Nazareth mi Jesu thu ahi hi. Tua pa in Pasian mai-ah ahi zongin, mite mai-ah ahi zongin, kamsiamna le khutsiamna, vangliatna tawh dimin kamsangpa ahi hi. Siampi liante le kote upate in tua pa a sih nading thu pia uh a, singlamteh tungah that uh hi. Tua pa in Israel pawlte a tan ding pa ahi ci-in kote in ka lamen uh hi. Tua tham loin hih thu khempeuh a pianzawh ni thum pha zo hi. Ko pawlpi numei kimkhatte zingtungin hanah pai uh a, a luang a muh loh uh ciangin a hong pai uh a, Jesu a nungta zo hi ci-in a gen vantung mite kilang a muh thu gen uh a, lamdang ka sa uh hi. Tua laitakin note lakah, kote lakah kimkhatte hanah pai uh a, numeite gen bangin a muh ciangin Jesu a mu kei uh hi, a ci uh hi. Jesu in kamsang genkholhna thu khempeuh up nadingin pilna a nei lote aw, ahih kei leh lungsim ze-olte aw, lungsim zekaite aw, Jesu in hih bangteng thuakin minthanna a ngah nading thu om hi lo ahi hiam a cih khit ciangin Mosi le kamsangte khempeuh a kipan Lai Siangtho sunga amah a cihnopna thu teltakin a hilh hi. Amaute in a paina khua uh a naih uh ciangin Jesu in tua khua panin paisan ding bangin pai a, amaute in ko tawh hong tamkhawm giakkhawm in, nitumin khua mial dek zo hi, ci-in Jesu nakpitakin a khop uh ciangin amah in amau tawh a giakkhawm dingin inn sungah lut hi. Sabuai-a amaute tawh a tutkhawm laitakun khomun la-a hehpihna a phat khit uh ciangin khomun balnenin a pia hi. Tua laitakin amau mit kihong a, Jesu ahih lam thei uh hi. Tua ciangin amaute kiang panin amah mang hi. Amaute in lampi ah eite hong hilh Lai Siangtho thu hong gen laitakin i dipkuasak, ahih kei leh i lungtang kuangsak hi lo ahi hiam ci-in khat le khat a kiho uh hi. Pa Pasian in a kammal i sim thupha hong piaksak ta hen. Khat veivei Khristian nuntakna ah zing ciang ka hih ding, thai ciang ka hih ding i cih hong om om in ah, a diakdiakin a kikhop khawng, tate kepna tawh kisai khawng, innkuan a diakin innkuan kikhop ding khawng, ngaihsutna damin a kihih nanteh, a hun hong tun tak ciangin kihih nanteh i cih pawlkhat om in ah. Ahi zongah gimpi tawlpi mah a kihih tangtang tak ciangin ah, Pasian hehpihna mah tawh tua a kihih tantan, a kivaihawm tantan pen Topa mah in ah thupha pia in ah, ko bang ka innsung nuntakna uh ka etkik ciangin kei khualnak zin mahmah in ah, naute hong let ding kuan laitak, teenager hong phuttoh ma deuh lian, tan 4, Gin Sian Mong tan 4 hi in, Thang Lian Mang pen tan 1 hi in ah, tua pana tua General Secretary len ka hih manin ah, tua lai in ah Asia ah zin nading om in, America zin nading om in, India ciang ah zin nading om in ah, North East India zin nading om in ah, tua bangin vai ka hau mahmah keima mimal ah. Dimnu in zong a hau a, aman zong Priscilla Center pen pan ahih manin ah, khat veivei ka nupa bang un ah, ken bel pasal in ah i gen ding khenkhat na kigen mengmeng loin, i ngaihsutna, i na ngaihsut pen a gen khin khawng kisa thei in, zingsanga Dimnu kiang, kei tuni Delhi lam zin ding hi ngei, ci-in. Aw, hi maw, hong gen kei si cia, ci e maw. Tua banga nupa a zong vai kitheihpih lo a, tamveipi, kum bangzah hiam ka om zawh nung un ah, hih bel, hih peuhmah kei, Topa in ah cidam ludamna hong piak leh i maban ah nupa mah in ah vai kituak in ah i sep ding hi ta ci-in ah, zong ka vaihawm khat uh hi in, tua hangin nidang in ah ka nupa uh a zin khawmkhawm nong sak uh leh 2009 khawng pan a zin khawm thei pan hi naute hong picing ta ahih manin. Tua bek hi lo in ah, tua kong gen nop zawk pen, kei bang khualzin in nitak lama inn tung in ah, tua nitak lama inn tung hi biaibuai pen, tate mah tawh dating, ka tapate khat khata hun piak ding a ni hong tung ahih manin ah, tua pen hanciam in ah, tua bangin ah hun na na pia hi. Tua pen tuhun ciang ka etkik ciangin, tua lai-ah ka hun piak pen, tate a dingin amau a nuntakna uh ah, pa tawh kikholhna, pa tung pana sin ding uh, pawlkhat tuate sin thei ahih manin ah tua mahmah zong manpha sa. Ka gim mahmah hang ka lungsim ah bang hong om hiam cih leh, tuni a ka taten kei hong kisap lai-in ah ka piak ding hi cih pen hanciam hi. Tua Dimnu in a gengen, hun na piak kei uh leh no hun na ngah uh ciang pia lo ding cih pen tua i nuntakna ciat ah delh tantan ding khatna. A nihna, ko leitung bup ah ci-in ah Zomite tenna a tuamtuam ah pha kawikawi in ah, pawlpi sung nuntakna ka et uh ciangin ah ka muh khat uh pen pawlpi hat in hat kei ta leh a thapi a, a pawlpi omna peuhpeuh pen kei a hi cih bang kek a, a kihelsuk pah maw, a ki-innteeksak pah, sep ding om leh zong a sem pah, nek ding om leh zong a ne, piak ding om leh zong a piate, tuate pen thupha sang teitei ei ve. Ka muhna uh ah. Ahi hang pawlpi pen kei a, kei tawh kituak kei cih khawng, a lasak uh tawh kei kituak keng cih khawng, a bang hiam a ci a paulap zong teitei a pawlpi a nang innkuan peuhpeuh pen sau tungtuan lo hi. Midang zong om peuh, ka utna kikhawm ning, kikhop theih lua. Ahi hang sih ni man ni khawng tak ciang i inn sunga khitui hong taksak taktak pen i Zo mipihte mah hi tektek hi. Namdangten bel hong thuakpih lo hi kei. Ahi hangin ah khitui naptui hong taksak teiteite pen ei ate mah hi. Tua hangin ah pawlpi nan bawl cih khawng, khat veivei i siate khawng, ahih kei leh i upapa khawng, ahih kei leh i secretary pa khawng, i sumkem maw, i numei makai khat maw cih khawng nan bawl man a kikhawm lo cih khawng a omte kamsia mahmah hi ve uh. Tua ciang tua hong behlap pak leng, ko Pasian nasemte pen no nong tai dikdek ding uh zong hi khol lo ei ve tangpi a. Hong sampa nong tai lel ding ei ve, ka git loh ngeingei uh leh. Pasian in ko tawh kikal ah hong sat nading ciang nei mahmah ding hi. No nong sat behlap uh kul khol lo hi. Pawlkhatte na peuh tua bang khat nei nuam mahmah. Zomite sungah tua zong i lelh mahmah khat hi in ah. Tua ahih manin ah tuni a i Pasian kammal i gen ding, i gen sawm laitakin, a example ka gen gige khat hong gen lai leng. Florida ka pai uh ciangin ah, Fort Lauderdale ka pai uh ciangin ah, Florida te pen a vek vua sushi bawl hi. Tun hih lai kong tun to uh leh sushi bawl na tam mahmah na hi ve uh a. Ahi hang Florida te pen in ah, siaten zong hong veh ding ahih tak ciang ci-in ah, nai 5 a kikhop khat bawl. Nitak nai 5. Tua bel tam kei. Nai 5 pan a nai 7 tan kikhopna kibawl masa in, nai 7 pan nai 8 an ne. Pawlpi in ah pizza khawng mah zan a i nek dan a ne ziau. Nai 8 pan nai 10, Friday ni kikhop ni om, Saturday ni kikhop ni om, Nipi ni pen khat veivei kikhop nih zong om, ahih kei leh kikhop khat ah zo in ah. Kong gen nop pen, hua Orlando pan a nai 3 hong hawl ahi ve uh a khenkhat in. Kikhawm ding a. Orlando pan a nai 3 hong taisuk vingveng in, tuaten bel nai 5 lap ngei lo hi. Ahi hang nai 7 hong lap hi. Tua pan kikhopna, amau nai 10 a tawp in, nai 10 a tawp pen amau ciah vingveng in, amau mun a tun ciang 12 le a lang, nai 1 cih khawng a tungto in, zingsang nai 5 le a lang a thawh kul ahi ve, sushi zia lua ahih man. Ahi hang tua hong delh tantante mah hi ve thupi ka sak pen. Kei Korea, siapa zong Korea sawtpi na om hi in. Korea khawmpi dingin ah, Asian Evangelical Fellowship Asia ah khawmpi sim a pai. Tung Seoul ah vanleng tual ah ka giah, ka tun nading leisa pen, address pen, taxi driver khat kiangah ka etsak leh, na thei hiam, do you know this place, ka cih leh, yes, ci. A laisai, yes zong, yes, lo, yes. Yes, a cih ciang bel man ding maw, man lo ding maw, ci sim. A hiang Korea gam hi ven, aman zong a text, tua a upmawh pen address mek in ah pai. Ka taxi tawh Seoul khua sungah tai, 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 tua a upmawhna dot le hi lo, a dang upmawhna dot le hi lo. Nai khat val tai ta. Hih lai-a a meter pen maw, ka sum piak zah ding pen dollar, US dollar 120 hi ta. Mu nai lo. Palik bu khat kidong, mu nai lo. Tai kik sawm ken ama kiangah church khat, biakinn khat a om leh biakinn ah hong tonpih in ci. Man zong biakinn pen, Seoul pen kilometer 2, kilometer 3 cih khawngah biakinn khat ta om ahi ve. Tua ciang aman zong biakinn khat ah hong lutpih e. Biakinn khat ah hong lut in ah, tua biakinn khat ah lut pen ken ama kiangah kei hong pau ning ci kei ve, taxi driver pa kiang. In ka business card maw, kei ka min tawh ka sepna pen ken zong tawi in ah, pau siam lo ahih khak uh le cin. Tua biakinn kong ka kiuh leh numei khat in hong hong in ah, kei tua bang, tua bang ka hi a ka cih leh, Reverend cih pen ka min a a muh tak ciang, aman zong hopih loin hiahna khawl phot in ci zen. Tai vingveng in a pastor lakah zong a senior pastor pa va sam ahi ve. Reverend khat India pan hong pai, i biakinn ah mai-ah tua kongkhak ah ding ci. Amah zong tua senior pastor pa hong pai in ah, Korea ten Reverend a zahtak dan uh pen hong nuam henhan se hi ve hi lai-ah maw. En bel Reverend cih khawng a tua zah a zong thupi sim khol lo hi leng kilawm. Amau pen Reverend a kigelh nak leh amau Pasian a dingah siampi taktak hi cih zahtak ngiungeuna mah nei in. Aman a tua senior pastor pan hiah ka zum ah tu inla, a staff te kiang niangtui hong puak unla, tua ciang a staff khat kiangah tua a om nading, a pai nading pen na kan o, phone mengmeng o ci. Hong tusak phiuphiau in niangtui dawn in, tua ciangah ka pai nading pen tua pan meileng tawh pai ta kei ve. Zan nai 11 a tung pan. Kei sun nai 2 a tung pa pen ka pai nading tua zah a gamla hi lo ei ve. Iang tua ka lawmpa nong puak kawikawi mana maw. Ina a tawpna zan nai 11 a tung. An hong pia, an nek zawh cianga nai 12 hi ta. A tua pen, hiten bel zing ciang hun nai 8 khawng kipanpan ding ahih ciang ihmut nang hun kingah ei ka cih leh, a tua hong khapa inah, ka hotel a ka giah nang hong khapa inah, "Sir, zing ciang nai 3 le a langah na kong hong kiu ding hi ung," ci hi zingsang. Nai 4 kikhop, nai 4 thungetna lap ding hi hang, ci mawk e. Aw ho. Ken bel nai 3 le langa hong kiu ding ahih leh la ci sawh, ci kawmkawm, kisil mengmeng lum. Nai 3 le lang takpi ah hong kiu inah, kei bel na kithawi khin ta e. Alarm koih ka hih cianga na kithawi khin inah, kua zong om dinga ci kawmkawma ka paikhiat leh bus ah a dima mi na tuta in tutphah khat na awng lai e. Kei a tawpna hong lak na hi uh. Tua ciang kei zong kahto, sorry, sorry ci kawma kahto. A tua ka pai uh leh a biakinn ah zing thungen pen nai 3 pana nai 4 thungente pen dim phitphet a thu na na ngen uh inah, ko nai 4 ngak, hong paikhiat ding uh ngak. Amau hong paikhiat cianga ko lut thei pan e. Ei pawl thunget tawh kibang kei tak ei. Ei a pen pawlpi thunget ci inah, nupi thum khawng tawh, papi nih khawng, naupang honpi khat a thungen mel lo ding, a kidelhdelh ding pawlkhat tawh. Tua pana ka lungsim a bang hong om hiam cih leh, Korea tenah Tua zum kahte pen, zum gamla a neite, nai 1 a thungen a hong paita hi hong ci ei ve vua. Nai 1 pan. Nai 1 pan nai 2 ngen pawl, nai 2 pan nai 3 ngen pawl, nai 3 pan nai 4 ngen pawl, nai 4 pan a ko pawl in nai 5 tan ngen maw. Ko nungah batch khat om lai. Zan ihmut sanga Pasian hopih ding a khen tangtang minam ahih manunah leitung bup ah Pasian in lamto mawk ei ve. Hih zah a buaipih uh ahih cianga maw Pasian pen en bel zong kisipah sam lo dinga, i nat le zong health insurance, Medicaid khawng nei lel hi ve hang. America bangtan kidam lel inteh cih dan khawng tawh om phiupheu lel i hih khak ding lauhuaisa. Gam nuam hi. Amau zong 1952, 53 in pat hekna, pat kol i cihte khawng a zang om lai hi Koreate. Bang dinga 1952 laka pat khekna khawng a zang gam khat pen tua America tawh kikim dinga paisak hiam cihleh Pasian bua nei ve uh a. No zong tuninah nomau inn sunga ding na buan kei uh le maw? Midang, Zomi dangte hong khang ding hi. Ute naute, Orlando pan hong delh tangtangte pawl khang veve ding hi. Ahi hang a kikhawm nuam lote hong khang lo ding hi lel uh teh. Tua ahih maninah tuninah ngaihsut phat dinginah tua thumapi dana kong gen hinah. A nihna thumapi zong sau deuh hong gen ninginah siapan hun hong pia lai ahih man. No kianga om ka cihna hi lo. Ahi hang na na zak ding uh. Na khenkhat i vei huna i gen kei le kimangngilh toto inah. Mun khatah gamdangah Zomite kikhopna ka nupa uh a thugen dinga taxi tawh hong kipua vingveng inah. Tung a biakinn ka tun uh cianga ka lai na a music tawh lampawl tawh nopci mahmah hi ve. Nopci mahmah. Kei zong ka laihsai khangno hon hih bang lakah cinah ka thanu lawp lua hi mai ka thugen ding pen. Tua bangah ka om worship te inah deih khop bang makaih inah thungetna tawh bang tawh hih kei. Worship hong zo cianga tua worship team te pen pai zilzel inah hua a kiu ah kei pang lamah tu inah ka thugen bang khat zongin ngai lo ei ve ua. A phone uh buaipih in amau numei le pasal kihoho inah. Awhaw. Worship na makaih zoh ciang no vai man kisa kei un a ci nuam kei ve. Tuni-a hih lai-ah hong makaihte kong genna hi masa lo ahi. Ahi hang worship mun khempeuh ah Zomite in biakinn a kinei ta inah worship hoih taka hong kipia taka hong makaih ve. Lungdam huai ei. Ahi hang tua worship hun pen hong zoh ciang pawlkhat in ei a zo ta ci bang keka a utna khat vua va tu in a ut teng uh kiho in a phone uh lakhia in tua mawk pen no a man na hih uh leh na ut uh leh na ciah uh a uh guai. Ahi hang i biakna man lo hi hang. Hih stage a maw a sang zo a Pasian laisak pen performance hi lo. Pasian i pahtawina hi. I dian nop le diang mah ni. Ahi zonginah ka Pasian ka biakna hi i cih ciat hi. Performance i cih cianginah movie a te khawngin a kingai lopi kingai dana kibawlin tua pen a perform ei ve, a lim kineih ei ve ua. Tua ahih man tua zong awlmawh huai ka sak khat ahih maninah tuninah hong behlap hi inginah no ZACC te pen tua bang hi lo na hih manunah a kigen ngam hi ei ve. Ahina mun khawngah tua bang dante pawl kigen sukpah ngam lo ei ve. Kingimngim in a hiang i thau kimek ngam lo ei cianga kiciahsan ei ve. A hiang no a pen tua bang om lo na hi uh ciang maw hong kigen hi ei. Tutung Dimnu in gen khinin Pa Pasian hehpihna tawh siate tawh kikholh, upate tawh kikholh, nupi naupang nungak tangval tawh kikholhna hun ka tan uh lungdam. Inah ko ka nupa uh a lungdam ko a siam lo tuaktuak hi inah lungdam bel lungdam thei sam mah ung. A hiang lungdam ko siam lo hi ung. Lungdam kong ci uh leh tua mah nong sansak ding unah hong ngen hi ung. Inah i thei hiam en ni maw? Ok. Lai Siangtho sungah lungtang, heart cih pen 743 om hi. Tua kammal 743 vei kizang hi. Tua ahih man tam mahmah ahih man, tam veipi kizang ahih man lungsim, lungtang cih pen a nak kizat mahmah hi cih kammal khat hi. Lai Siangtho in ah a ngim khat pen lungtang hi pah hi. Bang hang hiam cih leh Paunak ah, ka ta aw, na lungsim, na lungtang hong pia in ci pah ahih manin ah. Tua bek hi lo in ah, tembaw pen bangzah in gol ta leh zong a captain in ah, a hekna, a hek ziauziau tawh kibangin, na pumpi pen na lungtang in ah a hek kawikawi hi lel hi. Na lungtang pen man peuh leh a dang teng khempeuh buai lo hi. Ka khut in hong sepsak na cih hangin na khut sep hi loin na lungtang in a sawl man hi. Maw, ka mit in ka en kha hi cih pen etkik nadingah i lungtang in hong sawl man hi a. Tua ahih man i lungtang pen tembaw a, a captain, a ukpa, a driver pa cih sang ni in ah, tua tawh a hawlpa, tua tawh kibang hi. Tua bek hi lo in ah, Lai Siangtho ah hiah Paunak a lian 4 a neu 23na ah, na lungtang limtakin kem in, ci ve khat. Bang hang hiam cih leh cih om ahi ve a kidotna. Bang hang hiam cih leh na nuntakna nak, na nuntakna vai tua pana hong pai hi ci. Tuni in ah i lungsim kep ding Paunak in hong hansuah. Bang hang hiam cih leh na nuntakna vai tua in ah tampi sai. Tua bek hi lo in ah lungsim nin pen ama nuntakna nin i cihte pen a lungsim a nin mana a nuntakna nin na hi gige. Amah nuntakna siangtho i cihte pen a lungsim a siangtho mana a siang na na hi gige. Tua ahih man mi nuntakna i et ciangin ah ama lungsim a ngaihsutna, ute naute, i lungtang nang zong hoihtak kitel leteh na lungtang lamdang na sak hun om ding hi. Tua H Man Portland ah zong gen khin, na gen ning in ah, tua Adolf Hitler i nuai-a sempa H Man kici, Judahte gas chamber ah maw, thah dinga, Jew-te million 6 tang khawng si, tua thah nading program a gelpa, a khuak neipa, naupang teng a zat theih nawn loh ding pitek putek teng pen meikhu a lengsuaksak pahpa. Tua pa pen galpi nih a bei ciangin ah taimang sim ahi ve. Koi lamah tai hiam cih kithei lo hi. A hiang amah Argentina na tung ahi ve. Israel Mossad kicite in ah zongzong in ah a zonzonna uh ah amah Argentina na tungin, zi na na nei-in, ta khawng na na nei kikin, a min na khekin, amah pen min tuam tawh amah sangsia hiam khat na na hi ve hua munah. Mossad te in ah amah zongkhia. Tua pan a tomin hong gen leng Israel ah puakik. Israel ah puakik. Ahih leh Israel a court ah thukhen mangmai ah, thukhenna tua Eichmann pen thukhen nadingah hong din ding cianga, amah, hih pa mah hi, kote gas chamber a ka nu ka pate a paisak pen a ci ding khat a mai-ah dingsak ahi ve ua. Israel survivor maw, concentration camp pana a si lo, a suakta khat. Bang hong om hiam cih leh, tua hih pa mah hi a ci ding pa pen a mai-ah hong pai in ah, tua Eichmann, tua mipa pen a et ciangah amah puksuk vil, puksuk vingvengin, khua phawk lo mawk hi ve. Amau zong phongto, bang a heh lua na hiam, mudah lua na hiam, ci ve tua a Israel pa, a puk pa pen. A cih uh ciangah aman, ka mudah man hi kei, ka heh man zong hi kei, ci ve. A bang hanga nang puk zezen na hia a cih leh, Mi teng that dinga lungsim ngaihsutna a neipa pen a kiang kong naih ciang mihing mah na na hi ci ve man. Mihing mah na na hi. Banga dawipu khawng na hi lo. Mihing mah na na hi. Amah ka et ciang kei zong amah banga gilo thei ka hi cih ka kimu in ka puk hi ci ve man. Million 6 a that thei ding lungtang neipa ka muh ciang kei zong amah zah a sia thei ka hih dan ka kimu in a puk ka hi zaw ci ve. Ka lai, tuni-in ah i lungsim pen maw, Pasian in a damsak kei leh gilo ei ve. Ama sung pana piang tate nangawn a rape ngam, ahih kei leh a that ngam ei, ahih kei leh a zuak ngam ei. Nu in Pasian in ah, nu tawh Pasian kigenteh a, ama sung pana piang tano a mangngilh ngei hiam? Pasian in ah nu tawh tate kizopna kip mahmah sak hi. Ahi zongin tu hun tak ciangin siatna pen tua zah hong lian ahih man, ka lungtang pial pahpah, ka lungsim pial pahpah. Tuni-in ah i ngaihsut dingin ah deih hi hang. Khatna ah lungtang nga hong gen sawm ing. Lungsim nam nga. Tua i Lai Siangtho simna ah khatna ah a dah lungsim. Maikhing kici pen a Lai Siangtho dantakin en ding hi leng, a dah nungzuite a ciah kawmkawm uh a dah mahmah Topa kiang, Topa in ah tu laitaka thupiang a thei lo nang bek na hiam a cih zawh uh ciang a mai uh a khing hi ci-a ei Lai Siangtho in gen hi. Hih lai-a maikhing cih pen dah mai a nei uh hi, dah lungtang a nei uh hi. Tuni-in ah hiah nong kikhop hang a dahna a puan a om uh hiam? Hih lai-ate Jesu tawh tonkhawm napi dah mai nei ahi ve uh. Pasian in hong ompih mah, a hiang hong ompih lam thei kei lecin dah mai tawh nuntak loh theih lo hi. Nek le dawn a gina lo munah tu lecin zong tua munah Pasian a om lo hi tuan kei, a hiang tua lai-ah dahna tam hi. I dawn loh ding, i sep loh ding, i gen loh ding tampi tenah ei i nuntakna hong ne kik a. Ute naute, na nek kinah nang hong ne kik ding na hih lam thei lecin maw. Kei, tun bel hong sermon khat Pasian in ah zingsang lamsiau a ka paina hong pia e. Tua lamsiau a ka paina pen a bang hong pia hiam cih leh signboard lianpi khat na om in ah, India banga, tobacco company ahi in thei ing in ah, prevention, preventive kikep nading. Tua lai-ah bang gelh hiam cih leh India ah kum khat in ah, zatep man, ahih kei leh za muam thei a muam man in ah mi 500,000 maw, teng nga mi kum sim in ah si hi ci ve. 500,000. Tua pan a bang piang hiam cih leh na nek in hong ne ding, na tep in hong tep ding, na dawn in nang dawn kik ding. Ka lam pai kawmkawm a maw, i nek khawng in ei hong ne kik ding ahih lam ngaihsun khol lo hi ve. A hiang hong ne kik teitei ahih man, ka dawn in, ka tep in, ka nap in maw, na a gim namnam in ah pawlkhat in kham theih khawng nam. Tuni in ah i nuntakna ah hih lai-a nungzuite pen tua bang a sep man uh a dah hi lo. Topa pen si in ah pawlkhat in tho ci, a hiang a thawh lam tel lo ahih man a dah ahi ve uh a. Ute naute, dahna lungtang nei i cihte pen Pasian a muh cian loh man uh hi gige. Pasian a tel loh man uh hi gige. Pasian kammal a up ngam loh man uh hi gige hi ve. Tua ahih man ka thokik ding hi, hih biakinnpi cim leh zong ni thum ni in ah ka lamkik ding hi, ama pumpi genna hi. Nungzuite in za hi ve uh a, ahi zongin ah um lo uh hi. Cleopas le a lawm in zong na um lo hi. Tuni-in ah Pasian na up kei leh, Pasian nang ah hong om kei leh, dahna lungtang a nei kihi a. Hih nungzuite in ah Pasian pen na zui uh hi. Nungzuite laka khat in simkhak hi. 12te laka pha lo hi kha unteh. Ahi zongin ah hihte pen 12 bana a kinaihpihte hi kha inteh. Topan tuate na kan ahi ve. Dahna lungtang, tuni-in ah khatna sad heart maw, a dah lungsim ci ding hi a, tua khatna a neu 17na hi. A nihna confused heart, a lungmang, telmel nei lo. Topa Jesu in ah, aw note, mihing tapa pen, amau gen bangci gen a cih leh, amah pen kamsangin zong ka thei uh in, Pasian in amah tawnin na lamdang zong a bawlin, kote in zong Messiah hi ci-in ka zui uh in, amah a lamdang pen ama khut a sepna lamdang a piangin, ahi zongin ci hi ve. Ka upate un, ka makaite un amah a man uh in a thatin, amah singlamteh tungah kikhai-in ni thum ahi ta. Ute naute, lungmang, confused maw. Tuni-in ah no zong i nuntakna tua bang lungmang sing, tel kei sing i cih hun na na om ahi ve. Na khenkhat pen i muh cian loh ciang, mawtaw na hawl uh ciang, banga meikhu khawng a tam luat ciang zong, deih khopin i mit hak leng zong kimu cian lo e. Ahi zongin ah, tuni-a i gen noptak pen, Pasian pen maw, amah tawh kitonkhawm leng, daihna, lungmanna, patauh luatna ngol loin, dena lasak i ngaih mah bangin ah, Pasian pen i mailama lunghihmawhnate sang lianzaw, hatzaw, tel khinzaw, a man zo khinzo ahihna lam tel leng bel confused, lungmanna om lo hi. Ahi hang hih lai-in nungzuite na lungmang mahmah uh hi. Koten tuasa amah hih tuak lo ci hi leh kilawm. Koten Messiah sa, ahi hang amah hih tuak lo hi leh kilawm. Ahi hang zong hong Messiah a si ding cih Lai Siangtho sungah amah pen gawh ding, ahih kei leh thahna thuak ding cih simsim napi-in ah, amau tua munah amau Messiah pen na bulh kha lo hi. Tuni nute naute, leitungah mi buai tam mahmah hi ve. Khat veivei no zong buai ding na hi ve uh a. A diakdiak a lam paina bangah tun GPS, tun ciang bel, tuhun ciang bel GPS zat dan zong tel deuh ta hangin ah, buai kei deuh ta hangin ah. America kong zin masak tung uh ci leng, kong om tung uh. Ka cih ciang innkuan ah kong om tung uh. 2009 lakah GPS hong kipia panin ah, tua lai-a pen, a bawm bang kithuah lenlan ne maw. Lam i pai khelh ciang tua, a pau penin recalculating ci ci ei ve. A hang bel minute tua zah in tung ni teh hong cih pen, en a lam khial kha ahih mana, a mana recalculating ci. Zomi papi khat in ah, GPS a pau nu pen mah hoihsa ing. Lam i khelh ciang zong tai ngei lo ci ve. Lam i khelh ciang zong tai ngei lo maw. Hih mahmah e, lam khial leng zong tai lo e. Ei mite khat in ah GPS zang in ah California hi a khat a a gen uh. Pai pai in ah, a pai pai uh leh, a GPS in pai un ci mawk. A hiang lah a pai sawm uh leh bang om ta. A bang tungah kahtoh zezen ding lah hi kei ven cin. Cih bang om ahi ve. GPS lui zang khate a pen maw. Amau a program pen na lui in ah, tua a program bawl zawh a bang na kilam hi ta ve. Amau zong mawtaw tawh tai in ah go ci mawk e. A hi zezen tungah kahtoh ding lah hi kei teh ci e. Ei mite a zak nop pipi om e maw. Khat zong a lawmte phone hong hawh un ci ahih ciangah hawh sawm, GPS mah tawh pai, tung nai lo. Phone in ah, na inn uh Hong tung dek leu bel kilawm ve na, a hiang a lut nading thei kei ve ung inah. Bangci hong lut ding ka hi uh a, a cih leh a dawng pen in no admission a cihna hong lutsuk leuteh cih bang om ahi ve. Ei a pen no entry cih khawng a zong lut dinga kisawl ziauziaute hi hang ei. Lut ken a cihna pen a hong lutsuk lehteh maw, hong tung niteh cih bang om ahi ve. A pa zong, a pa pen inah mawtaw hawl kisin inah, a mawtaw buk sung uh a, a bag, a mawtaw koih ding nung beksak. A zi kiangah, khawl ta uh nong cih ding hi ci hi ve, a bang a naih ciang. A zi zong a bang kiang gei a ding inah, pai oh, pai oh ci paipaisak. A pa, a pasal pen inah naih bel sa pian ta hi mai thei a, lim la ngai a ciang, pai lai ding maw ci, pai oh ci. Tua cianga a pai lai leh khawl in na ci lo, pai in ci ci ahi cianga, aw, tun bel phukha zezen ta ci ei, ci e. A nung mit teng tam khin ta maw, aman a bang phusak ahi ciang, tun bel phukha ta ci ei, ci. Lamdang mahmah ei pawla pen maw, sin ding tampi nei. Leitung nuntakna i lungman hun tam mahmah. Ka zi ding kua, ka pasal ding kua, bang na sem ding, bangci dawng ding, dawngkhial leng i vai kipelh khin ding na khenkhat zum mai khawngah maw, tua hun tak ciang kammal bangci dawn ding. Tua bang lakah Topa inah ei i nuntakna ciatah lungsim mangbanga i om le zong, tuni Topa in tuate hilh nuam ahi ve. Patau tuan ken. Kei nang kiangah, nangmah tawh hong tonkhawm hi, nang hong hopih kei pen mah ka hi hi, a ci nuam hi e. Inah a thumna, hih pen tawmcik khat gen nuam ing inah, ze-ol ci leng ut ing inah, slow heart. Nungzuite inah sermon tua zah ngai khin, thuhilhna tua zah ngai khin. Ahi hang Topa a thawhkik ding pen um vet lo ei ve. Topa Jesu gen danin ei pau in behlapsak leng, kong cici mah ve leh khawng ci suk pah le kilawm e. Maw, kong cici sa za lo maw a ci ei ve tua a genna. Mosi in a gen teng pan kamsangte in a gen teng khempeuh hong hilh hilh inga, bang dinga tua tan a thei thei lo na hi vua a ci ei ve man. Bang dinga na lungsim uh zekai ahi a, ze-ol ahi a. I upmawh sang ei pen i sin tam lo hi ve aw. I kikhop khop hang kikhawm lo ding cihna thu hi lo. Kikhawm inah a hiang i sin tawm mahmah. Ei thugente bang ken khatvei Zomi Christian Fellowship te kiangah, cik kum ahi tam maw? Ken thu kha, gentehnan Joshua bu, Joshua lian 1na, a neu 7 bek gen e. A lian 14 tanah zin kawm tawh ahih man a lian 14 tan tun e. Khatvei Topa Jesu i thugentehna parables te tua bekbek kum khat sung gen e. Tua khatvei hi ci a ci kei ve. Amau i kikhop tawp ciang bel nupi khawng papi khawngin siapa na thugen tha ngah lua ci e maw? December kha hita ken bang gen ka hiam cih leh, kum thak ciang ka thugen tha ngah lua hong cici teng kiangah ka thugen bang thu hiam cih ka topic maw, ka thulu thum tan a thei na om uh hiam ci kei ve. A taktaka maw, i pawlpi mite penin ken bel tua ZCF te kiangah ka thugenna zong ci pah. Ken thu kong gen ding ciang limtaka kithawi ka hih maninah a copy dingin hong pai un ci kei ve. A hang bel thusinna ci-in Zomite pen thangahna le thangah huai lohna khat zong gen lai leng. Thusinna hong pai-in note bu hong keng la om lo, Lai Siangtho bu hong keng la om lo. Hih ci-a hong en en veve uh ahih man, nai 5 sung khawng i thugen tu ngai uh ahih man bangteng a za uh tam ci kei ve. Thusin ding ih leh Notebook bang keng pah, note pah leng nuam e. Jacksonville te pen tun bel bangzah in ah ahi lai hiam thei keng in ah, ka pai sim un ah a khangnote in ah notebook hong tawi pah tingteng ei. Notebook tawh hong kuan i muh ciang bel i hilh nop tam e. Maw, tua lai thei ciang kong cihna ei ve, lai gelh thei ciang. I nu i pate zong lai uk mi na hi uh leh sermon pen maw, za in ah na zak uh pen inn mai na tun uh ciang ka thugen na ciamteh uh, mawtaw hawl, hawl khelh khawng bek ciamteh ta ding na hi ve ua. GPS man lo khawng bek ciang thei ding na hi ve ua. Tua hi cianga thutak pen nuntakpih nadinga ciamteh ding, ka Lai Siangtho sangkahna ci-in ah Union Biblical Seminary ah Pune ah BD ka va kahna pen ah, ko a graduate ding teng in ah kum khat sung Friday ni, Friday chapel pen ah, maw, Friday biak kikhopna pen ah thu hong gensak uh e. Thu hong gensak pen uh lamdang mahmah pen, ka principal pa uh Dr. Safil Athial kici in ah, a mai-ah tu kum khat sung graduate ding teng, a sang naupang teng i thugen pen gelh tangtang ei ve. Principal pan a taktaka a tua zah a gelhtak hi khin lo mai thei. Dr. Safil Athial pen a Lai Siangtho theih a thupit dan, leitung bup khawmpi Lausanne Congress ah zingsang thum Lai Siangtho Bible study makaih in ah, a thulu pen na gam hong piang hen ci ei ve. Thy kingdom come, Mangkam ah. Zingsang khat, thy, nang cih pen gen. A zing, a ni nihna ah kingdom bang hiam cih gen, a gam. A thumna ah hong tung hen cih pen bangci hong tung ding cih. Leitung bup theologians te kikhopna zong tua zah a gen thei pa pen, sang naupangte thugen copy ngiat ngiat ei ve. Kei zong tua ni a ka thugen 1984, ka thugen thei gige lai kei ve. Marka sunga mi 5000 vakna hi. Mission nasepna an piak tawh kibanga, nitum kuan ahih manin a hun en leng zekai ta hi. Kua sep ding hiam? Eite sep ding hi. A pia dingte in i piak ding hi. A kuan dingte kuan ding hi. 50 50 a khen ahih leh en zong i mangngilh khak om lo dingin ah strategy neih ding hi cih khawng ka gen pen tutan phawk lai hi. A hang bel Safil Athial in ah ciamteh tangtang ahih man thang ngahsak e maw. Tuni-in ah ute naute, i lungsim ze ol lua, sin mengmeng lo, man mengmeng lo, eimah in ah Pasian i upsuk ding zong um ngam lo, la hoih thei napi, a taktakah Pasian in ah tua Thawngkimte pawl, CK Khaite khawng, Dokhupte khawng, tua ciang banga, Topa hoih hi ci a phuak, David Khamte khawng, Pum Khua Thang khawng, hon khat hong pia kei leh, i lasak ding zong om mel kei leh kilawm, ei pawl kitalsik a, a la thak la om mel lo ding ahih man maw. Topa'n hong phot nadinga pawlkhat la na pia zel ahi ve. Tuate zong lot ngah leng ut ka hi ve ken. Lot ngah leng. A taktak a Tedim labu den ciang zong, bangzah na lian cih tawh la hong teel nuam ing in ah, How Great Thou Art pen maw. La khenkhat pen i neu a kipat a sa in, muh lo a et lo a sa thei lo lai. Ze ol mah hi lo maw lungtang. Tua kana ze ol bang om ding a. Lai Siangtho lot ngah i gen sawm ciang na thupi lakna uh Johan a lian 3 a neu 16na bek mah thei lai. Pawlkhat in a behlamna Late nambat 23 ci-in ah, a tua saupi thei ding i sak leh Topa tu bang ang cingpa hi a cih tan thei. A ban gen ve cih leh lo nona khawng om mah ve aw ci lai zu mah. A lo nona zong om mah lo dia. Tua ahih man na theih sawm ding uh, lot ngah sawm ding, tel sawm ding, tampi la ding, ei ah tampi koih ding. A diakah khangnote bang Pasian kammal tampi sungah a om kei leh leitung zo lo lo ding hi. Leitung zawh nading pen Pasian kammal i sunga tampi a om ciang a zo bek ding ih man, tuninah ze-ol sak lo ding e, manlang sak ding, thuhoih lak nadingah Pasian inah, Topa Jesu in zong na ip lah mahmah bel hi ding ahi ve. Lawm, lawm. Hih tan thu hong hilh inga, ka thugen teng za khin uh cina, tua na lungsim uh hih bangah ze-ol lai maw, a ci ahi ve. Tuninah tua thalak nang a manlanga Pasian i itna tha i lak nading hi. A thum, a lina cininah a ki-ap zo, a kipia zo lungsim. Topa sam teitei uh ahih man, hong tam ta peuh in, hong giak ta peuh in ci a samin, kong gensa bangin, a zinpa pen, mikhualpa pen, innteekpa banga an lum hong hawmna ah amau mit hong kihongin, ute naute, lungtanga tua Pasian a kipiak semsemna pen khat khit khat a hoihna i muh tohtoh ciang kipia semsem ahi ve. Kipia semsem. Aw, ko bang teci pan nang tua bang tam e. Thang Lian Mang hih lai-a sang hong kah zawh nadinga dollar kum khata 34,000 koi-a ngah ding? A lampi om vet lo ci a nu tawh, Thang Lian Mang tawh, Toshi tawh thu ngen khawm, thu ngen khawmin, hih lai-a kah nuam ing ci. A tomin Pasian inah kum 4 sung ading hong siksak, hong zosak. Tua pen leitung vai-a en ding hi leng, a hi thei vet lo ding, a piang thei vet lo ding, Topa inah hong vaihawmsak. Guwahati ah apartment nei kei ve ua. Tua Guwahati ah ka omna pen uh apartment pen ko a hi. Guwahati ah apartment ka neih zawh nading uh khat zong om lo hi ve. Neih zawh nading lampi om lo hi. A hiang khalama pa banga ka na et uh, khalama hong makaih pa inah, kei a ka sep lai pek mah a, nidang cianga na om nang uh thu ngen khol un, cih hong hilh ahih man, thu ngen khol to pah inah, Pasian inah a lamdangpi a, tua apartment, tua ka omna pen uh nei thei kei ve uh, a tomin hong gen leng, a hi thei lo ding Topa in hong hihsak. Tua hi leh tunin, tua teng zawh ciang maw, inn Topa a hi thei lo ding hisak. Ko bang Gin Sian Mung pen master, amah Master of Social Work Mumbai pan a zosa ahih man, amah tua World Vision a semin, a khasum zong hoih mawh lo lel ahih tak ciang, zi khawng nei leh i cih leh, aman Master of Arts in Photojournalism maw, MA in Photojournalism. Hih lai-ah tua Mussoorie ah hong sin nuamin, tua a sin nading a scholarship om vet lo ahi ve, man zong a zon leh. A hiang a tomin gen leng, a college in amah pen a va maitang a, a va kimuh ciang, Topa hehpihna tawh na na deih mahmah uh in, professor tenah amau scholarship, amau aitang na pia in kah thei ci ni. Hih lai-ah zong tua hanga Daniel hi hong om thei hi. A hi thei lo ding khenkhat Topan hong musak khinta. Tua in a bang hong musak hiam cih leh, muantak hi. Tulaitaka ka buaipih pen kei lam paninah muanhuai lo, lamethuai lo a bat hangin, ama muanhuaina hong musak khin toto ahih man maw, muantak hi, belhtak hi cih pen hong telsak ahi ve. No zong na tangthu en kik le uh cin, Pasian hoihna mu teitei ding na hi ve uh. Tua lai-inah, kum 15 tangthu en le uh teh, kum 20 tan en leng bel, tua kum 20 sung Zomite tangthu pen a lum a let a kikhek ahi ve. A khek pen no hi lo hi teh, kei hi lo hi, tunglama pa khek hi. ei zenzen gam thumna khawngah, gam nuam pen khawngah om hithiat thei dingin ah Pasian in ah hong seh, ei khangah hong bat khak, piantit pai i pu i pate cih pen hong ciah teitei dingah pai ei ve uh amau. Ei pen a ciah dingah pai hi nawn lo ei ve tua. Pu le pate khang lai-in ah France khawngah ten ding zong teng suak nuam le uh, England kumpinu kiang bangah maw, ko ka gam ka lei uh zong haksa lua in ah, hih khawng mah na teng suak nuam ung na ci leh bang hiam khat om le kilawm tak. Manga zong man lo ahih man, bawm mah pua ding, lo mah vat ding ci hong ciah vengveng ahi ve uh a. Tua lai khawngin i mit na kihong khin man le maw, tua a tu a tate khang pen a lamdang ding dan. Zomi i hi lai diam bel thei keng in ah tua hi leh. A hiang tua kong gen nop tak pen, nungzuite in Pasian Topa tel lopi a, hong tam in Topa, hong giak in Topa, Topa zong ci kenteh, mikhualpa zong ci kha unteh, lawm aw zong ci kha unteh, amau mucian lo ahih man, hih khualzinpa pen nang tun paisuak leteh, khua gamlapi, a khua khat pen gamlapi hita, giak mai in a cih pen Topa na giak in, a lamdang a banbana musak in, tua pan tua committed heart, a kipia zo lungtang cih tua kammal ken, tua lai ka lungsim ah om hi. I zawhna, the burning heart. I lungsim pen lampi ah i pai lai-in Pasian tangthu, Pasian nasepna hong genpih lai-in, ute naute, Topa Jesu in thuciam lui thu teng nungzuite tai 7 tai 8 sung a genpih sungin ah zakha leng a zak nop ding dan. Pasian pen na sangsia hileh a zak nop ding dan. Tate kepna ah hih ci a gen uh ahi ve. Tate kepna, Judate takepna cih a hilh ding ka bawlbawl lai-a, mi khat in ah, Jesu nu le pate in ah Jesu a tai ngei tam cih dotna dong ahi ve. Jesu pen a model child. A neu a kipat a etteh theih ding a khang. Ei a Lai Siangtho ah om hi lo. A hiang tua fables, tangthu dan a, a kigelhna khat ah nih, thu nih om hi. Jesu a neu lai-in ah a lawmte tawh tungman a milim bawl ci ve. Milim bawl in ah a lawmte in bawng khawng bawl, aman vasa bawl ci. Tua tungman a bawl. Tua tungman a bawl pen, a tungman pen lengsak hi ci, vasa pen lengsak. Tua tangthu khat na na om ahi ve. Tua ciang a nihna, a pa in ah letam ah sing, suimi, sing atmi ahih ciang, ni khat a pa sih ma in ah, Jesu pen kum 12 khin zo, a pa huh thei ta, tapa upa pen ahih ciang a pa nasep huh ta. A pa in ah hih sing a teh pen teh khial deuh ahi tam maw? Sabuai ding maw, lupna ding maw, a sing pek letmat thum maw khawng ah kisam hi tua kei ve. A pa in ah ka lai sum tak hang ei ci a, a langlam a et kal in ah Jesu in tua a sing pen na kai in ah na cingsak lian hi ci. A pa pen lunghimawh kawm a, a et kik ciang, aw, den a teh khial kei ve le, a na cing mah ve le ci lel ci. Cih khawng om ahi ve. Tangthu. Tuni in ah Pasian i sia hileh bang zahtakin a zak nop tam? A hiang a lungdamhuai khat gen nuam kei ve tua mun ah. Tuni tan a i sia hi ve Pasian pen. Nungzui nihte sia bek sa kei o. Lampi ah na pai lai un ah bang a na kiho uh ci a a dongpa pen, bang hang nang lungkham na hia, na lupna tungah bang hang ihmu thei lo na hia? Kei kiang hong gen ve. Bang hang a nang patau na hia? Kei kiangah hong gen ve, ci a hong hopih Pasian hi. Tua ahih man tuni-a en i bildawh man peuh leng aman ah hong hilh nuam lua Pasian na na hi. Tua ahih man ah nungzuite in ah lampi ah i pai lai-in Pasian kammalte hong hilh lai-in i lungsim hong kuang hi. Ahih kei leh i lungsim ah khanlawhna hong piang hi. Ute naute, Pasian thu pen mei tawh kibang in ah hal ding teng, Pasian nasepna mun tampi ah mei tawh kilak e. Mosi kiangah zong sawl kuangsak. Pentecost pawi ni-in zong mei-am tawh kibang. Maw, leite, tua mei tawh kibang. A gin ngaihpi om a, mei tawh kibangin mite tung ciatah lei bangin om hi. Pasian in ah i nuntakna, i lungsim pen hong kuangsak i cih ciang, hong itna hong kuang, hong lumkik, na sepnopna nei, tha ngah kik. Lungsim khingte khawng ahi ve, a dahhuai. Lungsim vot khawng ahi ve, a dahhuai. Ahi hang Pasian tawh tonkhawmte pen a lungsim sa vitvit ding hi. Maw, so kei ding hi. Ko lama worship makaipa in ah Pasian kha hong kibua. Ama gen dan hi leh, ko pen so kei ci e maw. A mi pen so kei hi ung ci. Pasian kammal pen maw, ei ah hong om tak ciang, a taktaka lungdamna, sepnopna, i paihkhiat ding paihkhiat nopna, i nget ding, i claim ding lak ngam nopna, tuate in ah hong zui e. Ute naute, no tunin na lungsim uh koi pen hiam? Nga gen hi hang. Tua ngate lakah nang a a dah lungsim maw, a mangbang lungsim maw, a tel thei lo lungsim maw, a ze-ol kihilh hilh napi a theih nei beek lo lungsim maw, ahih kei leh committed heart maw, ahih kei leh a sa vitvit a, a so kei, Pasian hanga a so kei, Pasian itna a so kei, Pasian la hanga a so kei lungtang maw? Kei ka lungsim kha, tua la tawh hong gen, tua la i sak ding pen mun tampi ah kisak khin ta. Sinai mual ka kah tungin ah experience nih hong gen ning in ah, 1990 kum ah tua Sinai mual ah kah ci ni, a tomin ah Sinai mual pen debatable, a taktak pen, tua pen hi kei a ci pawl zong tunai ah hong om kik in, tua bel thu tuam. Elijah i kokhuk ci ding ah Elijah's Cave a cih, tua mun ah kah toto in, tua mun tun ciang a kingak khawm in, ko mi 23 khawng hi in ah. Ahih leh tua pan a ka siate un bang gen hiam cih leh, tun hua a khum dong step siksan a kibawl to, suangpek kiphah dihdiah to, 700 ei ve. Step 700. Tua 700 pen a step siksan bawlpa in ah Christian monk, Christian, ei telsiam dingin Christian pastor khat cihsak ni in ah, Christian pastor khat zi nei lo a Pasian zui suak khat in ah, aman ah ni thum an a tan zawh ciang a, a ni lina tua siksan khat bawl zel. Tua ciang tua ni thum an a tan zawh ciang a ni lina tua siksan bawl, siksan 700 a bawl ahi ve tua pan. Tua pa deihna pen hih mun pana i paitoh ciang kuamah kiho lo ding. Hua zong lamdang ei, hua zong lamdang ei ci lo ding in ah, ei le Pasian la na sak nop uh leh sa un la, maw, thu na nget nop uh leh ngen un. Ahi hang lawmta a pai lo ding, khatkhat a pai ding ci. Kei zong tua pai, ka paitoh thu ngen kawm, Topa, hih mual siangtho ah a mual a lamdang, a suang lamdang a et sawm hi keng. Nang hong mu nuam ing ci kei ve. Mosi kiangah a kilak Pasian aw. Tua ka cih zawh la Pasian in hong pia hi. Leitung sum khempeuh sangin Topa kong deih zaw hi ci hi a, tua i la pen ah, leitunga sum khempeuh sangin Topa kong deih zaw hi. Kisia ngei lo itna maw. Tua la pen hong it, hong ngaihna thupha kim khat beek gen nai keng cih la pen hong pia lian. Hong piak bek hi lo-in ah, tua la ka sak leh sa kikahto ahi ve. Ka sak leh kei bek hi keng cih thei lian. Cihnopna, hong tonpih khat om ahi ve. Tua hong tonpih pen siangtho in ah kei ah lungdam mahmahna la om, a siangtho lauhna zong om, ci ni maw, lauhna zong om. A hang bel kei hong tonpih pen kei bang hi lo hi cih tel ka hi ve. Tua step 700 pen ka kah lam, ka kahtoh lam a gimhuai cih zong tel man lo a tungto ka hi ve. A mun i tun ciang bel lawmte tawh nuam na sa hia cin kidakin man khawng kizaih ngengngangin, tua man kizaih zawh ciangah kei pen tua munah Pasian in ah hong tonpih taktak cih tel ka hi ve Pasian. Tua banga telna Topa in hong pia hi. Tua tung ka tun, tua munah, a tungah tua bangzah na lian cih la sa in ah, khomun ne in, lenggahzu dawn in Pasian phatna nei in, ka lungsim pen tua mang thei lo khat. Bangzah na lian. Nagaland ah Nagate khawmpi ah thugen dinga pai. Kei biakinn pulpit sungah tu. Ka thugen ma hun ukpa in ah, siapa in thu hong gen ma in ah, i vekin ding in ah la sa ni ci. A la pen tua How Great Thou Art te lei ve. A Mikang la kisa ahih man kei a dinga amau pau in sa le bel thu tuam in ah, Pasian in ah a tapa haza loin hong piak ka ngaihsut ciang, a bana um kei phial ing maw. Tua khawng, a tua How Great Thou Art sak pen kisa suk ziauziau. A hiang tua mun kong tun cianga, singlamteh tung kei van gik lungdam tak pua in ci ve. Gladly bearing. My burden gladly bearing. Ka lungtang tei khosut banga nai ve. Lungdamna zong ka khitui pulsuk zuahzuah hi. A hang bel Jesu in paupu mawhna a puak ni in ah, khasia het lo, lungdam tak hong puaksak. A hang bel kei mawhna hong tat nadinga a sep ahih man amah lungdam cih tua telna ka neih ciang, aw Topa, lamdang ci ei maw, bangzah lian na hia cih. Tua ahih man la pen maw, tua danin ngaihsun kawmin sa leteh na nuntakna kilamdang teitei, kilamdangsak teitei Pasian. Tunin zong ute naute, Pasian pen bangzah na lian na ci kei zong amah lian khin lele. A hiang a ci khate hi ve hampha. A letna a mu khate hi ve hampha. Tua la pen stanza khatna le nihna tanah le thumna le lina kikal pen kum 300 hiam kia hi ve tua la. Khat bekin a phuah a paisuak hi lo hi. A hiang tua sing laka zong, gam laka zong ka vak ciangin luitui luang sial, sial vasa hamte ka za cih. Tua pen Late nambat 8na pastor khat in a sermon zawh a, Scottish te hiam mah hi a phuakpa. Tua ama thugen zawh a, amah gam sung pai in a, gam sungah nitak lama lamsiau maw bang maw a va paina munah guahzu dinga van ginza maw, a la zong tua hi pai ve, van ginza. Tua cianga amah zong inn lam hong ciah cianga tua vasa guahzu dinga van ging lakah vasate sing tunga ham khawng hong zak ciang, Topa bangzah lian na hiam ci. Tuni-in ah ute naute, tua la pen i ki-apna la hisak ni maw. Ki-apna la hisak ni in ah, i deihdan, ka deihdan hileh din lama sa ding in ah. Ahi hang kei zong ka lungsim Pasian it lungsim deih ing. A dah lungsim tawh ciah nuam keng. Topa, nang thu zakhin na lasa ka hih man ka lungtang ah meikuang bangin nopna hong kuang hen. Ahih kei leh Topa, kei nangah kipiak sem, kipiak zawhna lungtang deih ing, a cite pen hiah mailam ah hong pai ding na hi ve ua, thu ngen khawm ding i hih man maw. Ki-apna lai hi. Khat bek nong pai uh leh zong phamawh lo. Ahi hang tua tan hun zang khawm i hih man, kei ka nuntakna a khek thei Pasian mai-ah kei zong Topa hong khek in, ka khualzinna ah dahna tawh khualzin nuam keng, lungmangin khualzin nuam keng. Ka lungsim zong ze-ol lua, um ngam lo ze-ol lua tawh khualzin nuam keng. Nang hong tel ing, nang hong phat ing ci-a, tuate Topa mai-ah i din kawmin a maw, tua How Great Thou Art cih pen bangzah na lian cih worship team te hehpihna tawh hong pai lai un la khatvei. I veka dingin ah sa ding hang a, tua i sak sungin ah hong samkik nawn lo ding ka hih man, pawlkhat banga hong samkik kik lo ding hi lel ka hi. No a utte hiah mai-ah hong pai lel ding maw. I veka ki-apna tha la hisak ding hi hang. Topa Pasian, nangma khut ah na bawlsa leitung khempeuh ka ngaihsut ciangin ah, aksite mu in vangingte ka za hi. Leitung khempeuh ah na vang kilang hi. Tua ahih ciang la kong sa hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Singlak ah zong ka vak kawikawi ciangin ah, singkung tungah vasa hau ngai ka za. Aw sang dawn pan kuam tung sung ka etsuk ciang, lui ging za in huidam hong nung hiauhiau. Tua ahih ciang la kong sa hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Pasian in ah a Tapa haza loin hong pia ka ngaihsut ciang um kei phial hi. Singlamteh tung kei van lungdam tak pua in, sisan luangin ka mawhna hong paisak. Tua ahih ciang la kong sa hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. ciang kiniamkhiatna tawh ka biak ding a, ka Pasian lian hi ci-in ka kiko ding. Tua ahih ciang la kong sa hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw. Nang na lian hi, nang na lian hi. Tua ahih ciang khatvei lai. Tua ahih ciang la kong sa hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw. Nang na lian hi, nang na lian hi. I vekin ah thungetkhopna nei ding hang a, ken a zawhna thupha piakna tawh zo dingin ki-apna nei ni leh. Topa, nang bangzah takah lian na hi a, na tungah lungdam kong ko hi. Na mai ngah dingah kilawm lo, nangman ah hun pha nong ngahsak a, hih bangin ah hun nuamtak hong zangsak Pasian na hi a, lungdam kong ko hi. Na kammal hangin lungdam kong ko hi. Topa, ka kisam tak hi. Na thugenna, na thugen dingin ah cing keng hi hang, nangmah in ah khentheihna hong pia na hih manin lungdam hi. Bangzah lian na hi a Topa, bangzah lian na hi, bangzah lian na hi Topa, bangzah lian na hi Topa. Lungdam ing ei, lungdam ing ei, lungdam ing ei Topa. Lungdam ei Topa. Topa, lungdam ing ei. Topa, ka lungsim un ah kong phat ding zah uh, kong tel ding zah un ka lungsim un tel zo lo hi. Ahi zongin ah kong telna ciangciang uh zong bangzah lian na hi a, a ci thei dingin thupha hong pia inla, na letna, na thupitna, na vangliatna hong musak nuam Pasian na hih manin ah lungdam kong ko hi. Ka ki-apna kammalte uh hong zaksak inla, kong kipiakna uh nang lama, Topa, nang lam kong zot ciangun nang ko lam hong zuan Pasian in ah, tuni-a na mai-a lunggulhna tawh hong dingte khempeuh, Pa Pasian, nangma tung pana hong pai a tuam vilvel thupha piakna nangman hong piaksak ta in. A lunggulhna ciang bek hi loin sawltak Paul in ah Efesa-te kiangah, tua Pasian in ah note ngaihsut bat loh tan a thuk, a zaidan, a let, a goldan, tua Pasian in note ngetna sanga thukzaw zaizaw in hong dawng hen a cih bangin, tuni-in ah ka ngetna uh kammal a kicin man hi loin, ka lunggulh uh a thei Pasian in hong dawng ta in. Tua hangin ka nuntakna uh Topa, nungzuite in ah Jesu hi cih a tel zawh tak ciangun, tua nitaka, tua zana, tua muna giak thei nawn loin Jerusalem ah lungdam ko dinga ciah vingveng bang un ah, kote zong Topa, nangmah tawh hong ciah khawmsak ta in. Tua ka ki-apna uh pen hong kuang semsem henla, ko a ding bek hi loin ka innsung ciat uh hong lawh zo ta hen. Ka pawlpi uh hong lawh henla, Topa, ka minam sung uh tuhun ciangin nangmah khanlawhna mantak, Pasian itna mantak, mawhna taisana, sianthona mah a delh tangtang, Topa it mana mawhna mah a taisan tangtang, tua bang lungtang hong pia inla, mawhna sangin nang it zawkna, leitung hauhna sangin nangmah hong it zaw ing ci-a, tuate khempeuh hong pia thei ding Pasian nangmah mah hong bel tangtang dingin ah kote thupha hong pia ta in. Pa Pasian thupha, nopna, daihna ahi zongin ah, a Tapa Jesu mawhmaisak nadinga pumpi si le sa tawh hong tan, ama tatkhiatna thupha ahi zongin, Kha Siangtho ompihna hanga lungsima nopna le kuang vakna, taina, tuate khempeuh tu le tawntungin eite lakah kipsakin khansakin om ta hen. Amen. Lungdam ei le. Khai le themkhat na kholpak lai unla, an le nek le dawhna dingin ah lungdam kohna hong nei pak ning aw. Na omna ciat ruat nading pak unla, Topa tungah lungdam kohna nei ni. Pasian, tuni nangmah mai-ah biakpiakna kong luinate uh ka kipatna uh laizang a tawp dong na ompih manin ka nuam uh hi. Tuni-a na kammal ka zakna khempeuh uh leihuai-ah a kia khaici bangin hong po hong palhsak bek tham loin na minthanna kilatna hi ta hen. Tuni-in ah lungdam kohna tawh Topa gualzawhna ngah na tate innkuan kimin tuni-in ah an le tui hong vakna khempeuh nangman na ciaptehsak inla, aw, mailam a nasepna kalsuan nadingah mavan daupaina ngah bek tham loin gualzawhna le gualtung tuannate hong hisak ta in. A ne dawn mimal kim a dingin zong itna tawh kilui an ahih mah bangin cidam thanna hong neisak inla, na hoihna ka muh nading hong suaksak ta in. Topa Jesu min suangin lungdam ko-in ka zangkhawm ding Topa Pasian. Amen. Lungdam hang i leh Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen.